Kalau kamu berdoa itu yang tadarruk. Tadarruk itu ya yang sangat sopan, wa khufya secara diam-diam atau secara enggak berlebihan. Terus terusannya ayat innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah itu tidak suka orang yang melewati batas. Itu termasuk melewati batas dalam doa karena ada unsur mendikte Allah. Saya memberi contoh tadi. Misalnya kita sebagai cowok berdoa, ya Allah saya ingin punya istri cantik, sholihah, nasabnya baik, gak pernah cerewet, gak pernah apa. Itu kan nanti nyarinya juga susah. Nanti kalau Allah menjabatkan itu adanya di surga, ning donya ora payu rabi, kira-kira. Nah itu sudah berlebihan. Terus kalau ada ulama mengatakan doa itu mukhul ibadah. Itu maksudnya gini. Doa itu bukti kita minta. Minta itu bukti kita lemah. Dan merasa lemah itu sudah bagian dari ibadah. Makanya masyhur itu syairnya Abdul Al-Haddad itu. Fadu'ai wabdihali dalilun li fiftikori. Jadi saya berdoa itu hanya sebagai bukti saya butuh Allah. Saya sendiri tidak punya kepentingan mustajab apa enggak. Jadi wali-wali yang mengatakan doa itu mukhul ibadah, sebetulnya itu malah wali-wali yang dari awal enggak kelintas disembadani apa enggak. Butuhnya dia itu menunjukkan bahwa saya ini lemah. Buktinya, posisinya minta. Itu yang dimaksud mukhul ibadah. Tapi kalau kita berdoa terus posisi kita protes. Katanya kamu baik ya Allah, engkau baik. Ternyata enggak juga. Buktinya semua doa saya enggak kamu kabulkan. Wah, ini malah doa kriminal. Jadi yang dimaksud mukhul ibadah itu doa. Itu bukti minta. Minta itu bukti lemah. Makanya ada syairnya Abdul Al-Haddad maksud fadu'a iwabdihali dalilun li fiftikor. Jadi saya minta engkau ya Allah itu bukti saya butuh. Jadi itu bukan dua hal yang harus dipertentangkan. Jadi kalau doa dikatakan apa? Ibadah karena di doa itu minta. Nah, minta itu bukti merasa kita lemah. Berarti kita sa'il Allah mas'ul. Kita minta Allah yang kita mintain. Kita menengadah Allah yang berposisi memberi. Itu saja sudah cukup sebagai ibadah. Meskipun doa kita tidak mustajab. Karena memang tadi seperti itu. Kalau di ilmu-ilmu tasawuf itu apa ya? Doa itu memang benar-benar sudah mukhul ibadah karena tadi perasaan merasa butuh sama Allah itu. Nah, merasa butuh itu, nah kalau kita berdoa merasa butuh sama yang kita minta, itu dalam ilmu tasawuf sudah kriminal, berarti kamu lebih butuh makhluknya. Misalnya begini ya, saya ingin punya rumah bagus, terus setelah punya rumah kredit saya utangnya banyak. Sebetulnya saya itu tidak pernah ingat Allah, gara-gara utang banyak, kredit jatuh tempo, terus melibatkan Allah. Ya Allah saya ini utang banyak, ini, terus tolong dibayar. Sebetulnya saya itu ingat utang. Cuma Allah tak libatkan kan. Lah itu tidak akan jadi wali. Yang jenis ini tidak akan jadi wali. Saya ingin jadi dosen. Melibatkan siapa ya nanya? Melibatkan Allah. Terus malam-malam bangun melibatkan Allah. Itu artinya apa? Kamu itu lebih ingin yang kamu minta ketimbang ingin Allah. Kalau wali itu enggak gitu. Kangen Allah. Terus tahu Allah itu zat pemberi. Karena tahu Allah zat pemberi terus minta. Maka yang dikangen itu ya Allahnya dulu. Kalau kita kan enggak. Punya kasus dulu, punya keinginan banyak dulu. Baru ingat siapa yang bisa ya. Oh Allah. So, Allah kita libatkan. Ya untungnya Allah baik. Mau ramal utang, bukan mikir. Untungnya Allah enggak jawab itu. Jadi itu bedanya wali. Kalau wali itu kangen Allah dulu. Baru minta. Kalau kita enggak. Banyak masalah dulu. Baru melibatkan Allah. Nah yang jenis ini tuh bahaya, kalau nggak disembadani mesti ngomel ya. Gusti katanya kalau yang minta kamu kabulkan, ternyata ini enggak. Nanti kalau Allah jawab, kamu itu tidak kangen saya, kamu itu kangen uang, kangen perempuan cantik yang kamu inginkan. Terus kamu melibatkan saya. Urusannya apa saya dengan itu, Pak? Makanya tidak usah nuntut karena awalnya sudah salah. Ya saya kira itu ya. Jadi ada ayat apa? Ud'u rabbakum tadarru'aw wa khufyah, terusannya apa? Innahu la yuhibbul mu'tadin. Itu di semua tafsir dikatakan Allah enggak suka orang yang berlebihan dalam doa. Berlebihan tadi, misalnya minta sesuatu yang terlalu besar atau permintaan kemarin saja lanu addi syukroh, kita tidak bisa memenuhi mensyukuri, sudah minta lagi. Misalnya seorang jomblo, targetnya kan asal payu nikah. Tapi setelah nikah bayangkan istrinya sholihah, tidak cerewet, itu kan berlebihan. Hilang status jomblo saja belum kamu syukuri kok sudah minta macam-macam. Jadi harusnya kan syukur dulu ya.
Sekedar laku nikah ini kan ada syukur yang harus, seperti jadi dosen juga gitu. Sekedar jadi dosen harus kita syukuri dulu karena menjadi kita tidak nganggur. Itu kan satu harkat sosial yang luar biasa. Jangan tahu-tahu sudah hari kedua cari intensif, cari ini itu, syukurnya aja belum sudah kemana-mana. Lah itu sudah mu'tadin, sudah melebihi apa? Batas. Ya saya kira. Jadi begini ya masalah pendidikan ya. Kalau saya jawab pakai ilmu hakikat saja karena ini keahlian saya. Sebetulnya begini ya, kalau misalnya itu ya subjektif juga, misalnya bilang rata-rata alumni pondok ini sukses, alumni kampus ini sukses, yang ini tidak sukses, itu satu pasti subjektif. Karena biasanya yang diterkenalkan ya yang sukses-sukses. Saya punya tetangga dari pondok yang Anda sebut itu kebetulan tidak sukses semua. Itu jantogo saya sampai ngeluh. Saya ini gimana kok? Ya sudah seperti itu kan subjektif. Tapi menyangkut pendidikan itu begini ya, menyangkut hasil dari pendidikan itu. Andai kan kita bicara ilmu hakikat, misalnya kita mondok gitu, mondok kemudian jadi orang miskin, jadi orang yang menurut orang banyak tidak berguna di masyarakat. Ternyata kita ini orang yang kelihatan tidak punya karir, tapi kalau malam sujud sama Allah, punya anak niat memperbanyak orang sujud, terus punya ibu yang sakit-sakitan kita rawat, meskipun kita tidak jadi dosen, tidak jadi menteri. Tapi indawa itu luar biasa karena berstatus ngerawat ibu, ngerawat anak, ngerawat istri. Nah Islam itu datang dengan jargon-jargon seperti itu. Sehingga Nabi kalau muji itu ada Uwais Al-Qarni, ini orang yang luar biasa. Ternyata dia itu punya ibu lumpuh yang kalau kemana-mana harus digendong. Ketika tetangga-tetangganya berhasil sowan Rasulullah itu Uwais Al-Qarni tidak bisa. Karena setiap ibunya dipamitin mau sowan ke Rasulullah itu sama ibunya nggak boleh. Tapi apa yang terjadi? Justru dipuji-puji Nabi sebaik-baiknya kurun itu waktu adalah kurun yang ada Uwais Al-Qarni. Saya punya teman, ini kisah nyata, saya berkali-kali ngisi ngaji di komunitas ulama. Ini mungkin tidak bagus untuk kampus, tapi harus saya utarakan supaya ya kita evaluasi. Saya bilang gini, saya ini jadi kiai itu sering iri sama orang goblok. Orang goblok itu barokah kata saya gitu. Itu kiai kaget semua karena saya bilang orang goblok itu barokah. Saya beri contoh gini, misalnya saya pinter, terus juara MTQ, juara hafal Quran atau juara baca Quran secara tartil. Ujung-ujungnya saya dapat hadiah umroh atau apalah, atau hadiah rumah atau apa. Pertanyaannya adalah mendapat. Saya ulang lagi, mendapat. Sementara ada santri yang bodoh, gara-gara bodoh itu dosen UI yang enggak, jadi kiai yang enggak, akhirnya dia jadi pekerja di Korea. Barokahnya bodoh tadi. Karena di Korea melihat orang ateis, akhirnya dia kepikiran bikin masjid. Sebagian gajinya disumbangkan untuk masjid. Ini bodoh pendiri masjid. Tapi kita gara-gara dosen dakwah di masjid, ini pinter dapat uang dari masjid. Nah ini bukan nyindir, ini biasa saja. Ini maksud saya. Maksud saya, kamu jangan ngabaikan hidup. Akhirnya apa yang terjadi? Saya ini punya teman ini betul. Saya ini kan kecelok dulu tuh Gus Alim. Nasib saya di mana-mana dihormati. Kadang saya merasa dosa. Kok dihormati? Saya punya teman, dulu gobloknya minta ampun sekolah, sekelas sama saya. Gobloknya, soalnya gobloknya disepakati. Sudah. Iya, goblok mujma'al ya kira-kira. Singkat cerita, dia itu hidup di pedalaman Kalimantan, sekitar tahun 92. Dulu kan biasalah di dalam hutan itu pasti ada penebangan hutan macam. Dia ada bosnya, yang jelas dia ada bosnya. Saya yakin juga agak kriminal. Karena dia tidak yang illegal logging. Pokoknya ditakdir dia hidup di tengah hutan. Ikut orang. Setelah itu dulu gak ada HP. Sering kirim surat ke saya, Gus, saya ini hidup di tengah hutan. Tapi saya ini muslim, pernah mondok. Kalau gak bikin Jumat itu gak enak. Bikinlah dia Jumatan. Nah karena dia pernah ngaji fikih Syafi'i, kalau Jumatan gak ada orang 40 itu harusnya zuhur, tidak Jumatan. Tapi orang yang kerja di situ gak mau. Wong dino Jumat kok zuhuran loh Pak. Kalau dino Jumat ya Jumatan ya. Tanya saya, Gus itu kalau ada kaulnya enggak supaya Jumatan ndak orang 40 sah. Singkat cerita dia lama-lama jadi pendiri masjid di situ. Dia punya sedikit gaji ya dipakai masjid, punya sedikit tanah diwakafkan untuk masjid. Artinya apa? Indawa ini banyak orang bodoh, ternyata di komunitasnya dia muassis, pendiri, pemberi. Sementara kita yang kecelok pinter, dapat umroh, dapat bonus. Kira-kira nanti kita ketemu Allah. Kamu pernah nyumbang Islam apa?
Yang bodoh jawab, "Oh, nate Gusti bikin masjid di pedalaman." Kita yang pinter. Kayaknya kalau memberi enggak lah Gusti. Reputasinya mendapat. Ketika Nabi memenangkan perang Badar, itu ada Asra Badrin, tawanan-tawanan perang Badar. Nabi suka musyawarah, suka rembukan. Ya Abu Bakrin, menurut kamu tawanan ini diapakan? Kata Abu Bakar, hum asyiratuka. Mereka itu keluarga engkau, orang-orang Quraisy. Ya dibebaskan saja. Pakai tebusan. Nanti uang itu kita kelola supaya jadi penguat Islam. Dan orang-orang ini merasa hutang jasa karena harusnya dibunuh, tapi kita bebaskan. Tanya, bagaimana kamu ya Umar menurut kamu? Kata Umar, ini kan orang-orang yang dulu ingin bunuh kamu. Yang ingin menghabisi jenengan, ingin dan sudah ngusir jenengan. Ya setelah ketangkep ya dibunuh, kok repot. Apa kata Rasulullah? Rasulullah spontan ngendikan, innama salaka ya Abu Bakrin kama sali Ibrahim. Kamu ibarat kayak Nabi Ibrahim. Izqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innakal ghafurur rahim. Jadi Nabi Ibrahim itu unik. Melihat umat itu sesyafakoh itu. Syafakoh itu banget sayangnya. Nabi Ibrahim cara berpikir, faman tabi'ani fa innahu minni, orang yang ikut saya ya Allah pasti golongan saya, tentu layak masuk surga. Wa man asani, orang yang mendurhakai saya, fa innaka ghafurur rahim, engkau Maha Pengampun. Bukan yang mendurhakai langsung masuk neraka, enggak, engkau Maha Pengampun. Wa masaluka ya Umar kama salin Nuh, isqala rabbi la tadzar ala ardi minal kafirin dajjara. Umar, kamu mirip Nabi Nuh, inginnya semua orang kafir dihabisin. Ya masyhur kan Nabi Nuh itu enggak ingin ada orang kafir sampai ada banjir tufan. Nah kalau sampean tanya bedanya apa dengan garis keras sekarang? Bedanya ya beda sekali. Kalau Nabi Nuh benci sama orang kafir itu diserahkan yang punya. Sehingga yang punya yaitu Allah yang menghukum dengan banjir bandang. Tapi kalau kita kan kadang kita bertindak sendiri. Jadi potensi disalahkan. Yang jelas dalam hadis-hadis sahih, Nabi Nuh itu tidak bisa mensyafaati karena itu. Ketika diminta ini hadis sahih bukan ada di Bukhari, ada di Muslim. Karena biasanya kalau di kota itu ditanya ini sahih enggak? Untungnya yang tanya kadang enggak paham, ini alhamdulillahnya jadi wah repot. Nabi Nuh itu diantara sebabnya enggak bisa mensyafaati adalah pernah corong Jawa maksudno kaume. Kalau dalam bahasa Arab itu da'a li Zaidin berarti mendoakan positif, kalau da'a la Zaidin mendoakan negatif. Kalau orang Jawa itu ada doa, ada pasot. Nabi Nuh adalah orang yang pernah maksudkan kaumnya. Nah, saya cerita sedikit tentang Nabi Nuh dan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dianggap tadi cerminannya Abu Bakar, dianggap niru Ibrahim, cerminannya Umar, dianggap niru Nabi siapa? Nabi Nuh. Lalu kalau sampean tanya, bedanya gimana? Begini logikanya. Kita mengkaji secara akademik begini. Ada ulama besar, namanya Abdul Hasan Asyadzili, itu masyhur di Indonesia menjadi Thariqah Asyadziliyah. Terus ada seorang muridnya minta gini, ya Abdul Hasan Asyadzili, tolong saya dikasih ijazah supaya saya tidak pernah maksiat di bumi ini. Karena saya takut sama Allah, kalau saya maksiat itu merasa tidak nyaman dengan Allah. Abdul Hasan Asyadzili ini malah marah besar. Atuhibbu alla tadhharu maghfiratu. Kalau kamu tidak pernah maksiat, berarti kamu suka maghfirahnya Allah Ta'ala itu tidak kelihatan. Karena tidak ada yang maksiat. Tapi bukan dukung kamu yang tidak. Ini cerita ilmiah. Tapi kalau Sayyid Abdul Al-Haddad, itu kebalikannya. Ada orang fasik gitu, hidup berkeliaran, mengganggu masyarakat, ganggu ketertiban agama. Ada kiai atau siapa gitu mendoakan supaya tobat atau dikasih panjang umur supaya nanti bisa tobat. Itu beliau, Sayyid Abdul Al-Haddad marah besar. Man da'a li fasikin bil baqa faqad ahabba ayyusawahu fi ardi. Orang yang mendoakan orang fasik hidup berarti dia suka Allah dimaksiati di buminya. Jadi akhirnya jadi kutub besar, yang satu Sadziliyah, yang satu Haddadi. Kenapa ya? Karena tadi yang satu cerminan Nabi Isa, yang satu cerminan Nabi Yahya. Sebagaimana sabda Rasulullah tadi, ulama ummati ka anbiya'i bani Israil. Juga masyhur dalam aplikasi pengajaran juga gitu. Masyhur sekali dalam kitab-kitab diceritakan. Kalau Sayyid Abdul Haddad, kalau ada orang sowan itu, kamu ngaji sama siapa? Sama si A. Pernah nangis gak pas ngajar? Gak pernah.
Udah enggak terus, enggak usah diterusin ngaji orang seperti itu. Hatinya atas ya, wong ora iso nangis ya. Tapi kalau Abu Hasan Asadili kebalikan. Kamu ngaji sama siapa? Sama si A. Pernah tertawa enggak kalau ngaji? Enggak pernah. Udah, enggak usah ngaji sama orang itu. Orang enggak bisa syukur. jadi itu manhaj besar. Nah, akhirnya orang-orang kayak kita ini enggak jelas semua. Nangis ya bisa, syukur, guyu ya bisa. Cuma celakanya kalau kita nangis karena enggak punya uang, kalau guyu karena punya uang. Itu masalahnya. Tapi kalau wali-wali dulu enggak. Kalau senyum ya karena saking yakin rahmatnya Allah itu wasiat rahmatu. Kalau nangis, ya karena takut azabnya Allah. Kalau kita kan enggak, sangat-sangat materialistik. Ini yang membedakan kita. Sebenarnya nangis dan senyum itu satu keharusan, karena Allah punya madharul jalal. Ketika Allah dengan sifat keagungannya, maka kita ini seorang Jawa serakot bersenyum. Tapi Allah itu kadang sebagai madharul jamal. Adanya satu keasikan. Sehingga yang merengut itu yang salah. Makanya dalam ilmu tasawuf, kutub wali itu hanya dua. Allah dengan madharul jalal, dengan Allah yang madharul jamal. Contoh madharul jalal misalnya gini. Ketika Nabi Musa ingin melihat Allah, saking kangennya ingin melihat Allah, Rabbi arini anzur ilaik, ya Allah saya beri hak untuk melihat engkau. Allah dengan jalalnya gini, Allah itu qadim, superior. Tentu gak layak tersentuh barang hadis itu makhluk. Sehingga ketika falam mata jalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Sehingga enggak levelnya apapun hebatnya nabi ini tetap makhluk. Sementara Allah itu qadir. Enggak kuat. Makhluk yang fana ini, yang profan ini enggak kuat. Enggak kuat menampung zat yang qadim, yang superior sehingga gunung pun hancur. Nabi Musa pingsan. Tapi ketika Allah dengan madharul jamal itu Allah dengan keindahannya, dengan kasih sayangnya, memberi hak makhluknya untuk melihat. Nah, di sini ini Allah sering ngendikan wujuhu yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Nanti ada wajah-wajah yang di surga itu melihat saya kata. Tapi apakah betul melihat kayak saya melihat dosen, melihat Pak Rektor, melihat teman-teman itu tidak bisa. Karena Allah itu qadim, sehingga meskipun manusia ahlul jannah melihat Allah, tetap Allah ngendikan la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Karena Allah di balik jamalnya ya punya jalal, di balik jalalnya juga punya jalal. Sehingga selalu di Quran itu diulang beberapa kali supaya proporsional. Nah, kenapa ahli sunnah tetap berkeyakinan Allah bisa dilihat? Logikanya begini. Fa inna kulla maujudin yasihu ayyura. Allah itu zat sing nyata-nyata wujud dan punya eksistensi. Di mana-mana sesuatu yang wujud itu layak untuk bisa dilihat. Lalu pertanyaannya gini, kenapa kita tidak bisa melihat sekarang kok nunggu di akhirat? Karena mata kita sekarang itu profan, fana. Sementara kita setelah di surga, tubuh kita didesain abadi. Ya saya ulang lagi ya, setelah kita di surga, semua fisik kita ini didesain abadi. Tentu karena desainnya sudah abadi, layak melihat zat yang abadi. Tapi pertanyaannya, kenapa tidak bisa ikhatoh, tidak bisa melihat sampai faham, la tudrikul absar? Karena abadi kita itu diabadikan. Sebagaimana surga abadinya diabadikan. Neraka diabadikan. Sementara Allah abadi dengan dirinya sendiri. Yaitu Al-Qayyum. Atau dalam bahasa ngajinya Qiyamuhu binafs. Nah lalu pertanyaan. Makanya Mu'tazilah itu menentang betul. Kalau orang di surga bisa melihat Allah. Cara berpikir Mu'tazilah. Melihat itu artinya yang dilihat ada arahnya. Sementara Allah terbebas dari arah. Tapi kata ahli sunnah cara berpikir tidak seperti itu. Melihat itu pokoknya tahu. Nah, tahu karena mata itu karena kita ditakdir tahu itu karena mata. Sebetulnya yang menjadikan tahu itu tidak mata. Ya kalau tahu ya tahu saja, bukan harus pakai mata. Itu cara berpikir ahli sunnah wal jamaah. Jadi saya beri ya bocoran. Kenapa mazhab ahli sunnah itu yang dipilih oleh banyak mayoritas di dunia, jumhur itu. Ahli sunnah itu dianggap pikirannya lebih orisinal. Misalnya ahli sunnah kalau ditanya, kenapa kamu melihat? Ya melihat saja. Kenapa kamu mendengar? Ya mendengar saja. Kesannya itu tidak rasional kayak orang yang nggak pinter itu. Tapi sebetulnya itu yang benar. Jadi cara berpikir ahli sunnah itu melihat itu menjadi tahu. Menjadi tahu itu bisa karena mendengar, bisa karena melihat, bisa karena dikasih tahu, bisa karena bersentuhan.
Sebab itu di Quran itu ada ayat ala ya'lamu man khalaqa, bukankah zat yang menciptakan itu menjadi tahu. Sehingga kenapa Allah itu selalu tahu? Karena Allah yang menciptakan. Kalau kamu tahu karena mata, sekali itu jauh, maka kamu tidak melihat. Atau kamu sekarang buta, kamu tidak melihat. Atau tertutupi barang itu, maka kamu tidak melihat. Tapi kalau kamu tahu karena kamu menciptakan, maka akan melihat terus. Misalnya saya ini tukang batu. Saya ingat betul ketika saya bangun Monas, itu polpen saya tak tanam di dalam Monas. Saya ingat betul kalau polpen saya warnanya putih, tak tanam di Monas 2 meter dari pondasi. Setelah saya pulang ke Jogja ditanya, di dalam Monas ada apa? Ada polpen. Posisinya 2 meter dari pondasi. Kenapa saya tahu? Karena saya yang menciptakan. Nah, karena menciptakan ini sehingga tahu saya akan terus-menerus. Tapi kalau tahu karena mata sekali barang itu tertutupi, nggak tahu. Misalnya saya tahu jenengan karena dekat sekali jenengan kemana-mana saya sudah tidak tahu. Tapi kalau saya menaruh sesuatu di tubuh Anda, sehingga kamu kemana-mana tetap tahu bahwa barang itu ada di tubuh. Nanti kalau ada yang protes, tapi bisa saja Gus barang itu dicuri orang, kemudian Anda tidak tahu. Yang menjadi tidak tahu karena saya sudah tidak menciptakan suasana itu. Selagi saya yang menciptakan, maka akan tahu terus. Nah, tapi karena Allah ini menciptakan semua yang ada di bumi, maka Allah tahu terus. Jika Allah tahu cara bikin kuman, terus tahu bahwa manusia itu punya kuman, kumannya punya organ, organnya juga punya kuman. Mesti gak kebayang. Kamu bayangkan kayak, makanya Allah itu kalau cerita sederhana, innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Allah itu tidak malu bikin perumpamaan nyamuk, karena nyamuk itu lebih dahsyat dibanding gajah. Para pematung itu disuruh bikin gajah masih mampu. Bikinkan patung gajah, mungkin masih sanggup. Tapi kalau tak suruh bikin patung nyamuk, nggak usah bikin hidup, patungnya saja sekecil itu. Padahal nyamuk kecil itu punya organ tubuh. Lalu bikinnya organ tubuh nyamuk itu kayak apa? Organnya punya kuman. Kumannya punya organ. Organnya juga punya kuman. Sehingga orang-orang alim itu baca nyamuk itu lebih jadi ayat Allah ketimbang melihat dinosaurus. Tapi sekarang orang itu nggak tertarik ceritanya. Jadi beda perasaannya orang alim sama orang awam. Kalau orang awam tuh melihat mukjizat kan yang dasar-dasar kayak dinosaurus, gajah, wow gitu. Kalau orang alim enggak, malah melihat nyamuk. Kealiman seperti itu terjaga di umatnya Muhammad, di umatnya Rasulullah Muhammad SAW. Karena ketika umat ini enggak ditumbuhi para nabi, itu Allah menjamin Muhammad, ulama umatmu nanti punya kemampuan seperti nabi. Tentu tidak dalam keutamaan ya, keutamaan tentu enggak sekelas sama nabi. Kenapa itu terjadi? Karena tadi para nabi ini mewakili sekian. Kalau kita sangat mencintai Indonesia, maka kita akan tegas siapapun yang ingin menghancurkan Indonesia. Itu kira-kira cerminan Nabi Nuh. Kalau kita sangat mencintai Allah, maka kita akan benci sebenci-bencinya sama orang yang mendurhakai Allah. Tapi masalahnya, Allah yang kita cintai itu memaklumatkan diri kalau bersifat ghafur, pengampun. Jika kalau kita terlalu kasar, ini kan yang kita cintai bersifat ghafur kok kita kasar. Di sini Nabi Ibrahim. Beliau sangat mantau sekali sama yang durhaka sama Allah. Tapi kalau mau mantau gimana? Zat yang mengajarkan itu bersifat ghafur. Maka kita mau tidak mau. Makanya ada riwayat mengatakan takhallaku bi akhlaqillah, kamu bertata krama kayak akhlaknya Allah. Akhirnya ya sudah, kita mau apa coba? Kira-kira kalau kamu mencintai seseorang, itu potensinya akan dua, protektif. Ada telepon itu dari siapa? Cewek atau cowok? Protektif. Itu bukti cinta atau bukti suudon? Kan tidak tahu. Tapi misalnya kamu cinta perempuan terus WA-an sama lelaki gak apa-apa, jalan sama lelaki gak apa-apa, sama masa lalunya pacarnya juga gak apa-apa. Itu cinta apa pembiaran? Kan sama-sama gak jelas. Nah kira-kira mencintai Allah itu kira-kira analoginya seperti itu. Kalau yang satu protektif, Allah harus zat satu-satunya yang disembah. Gak boleh didurhakai, gak boleh dikhianati kok. Sehingga ini sangat keras sekali. Nah, ini Nabi Nuh. Di sini ada Nabi Ibrahim. Karena orang yang zat yang kita cintai bersifat ghafur. Jika kalau kita terlalu tegas beda dengan sifatnya Allah yang bersifat ghafur. Nah umatnya Nabi seperti itu mulai dulu. Ada yang moderat, ada yang keras, ada yang setengah keras, setengah moderat. Ada yang ngambil sikap, urip mangan turu, ngenteni mati. Itu lebih baik itu timbang punya ijtihad tapi gak jelas, mendingan
Itu ada riwayatnya, suatu saat ibadah akhir umatku terbaik adalah tidur. Maksudnya tidur itu gak ngambil sikap, masyhur itu. Saya beri riwayat yang ada di Bukhari Muslim. Satakunu fitanun. Al-qa'id fiha khairun nal-qa'im wal-qa'im fiha khairun nal-masi wal-masi fiha khairun nas-sa'i. Nanti di akhir zaman itu banyak fitnah. Kata Rasulullah, yang duduk lebih baik ketimbang yang berdiri. Yang berdiri lebih baik ketimbang yang jalan. Yang jalan biasa lebih baik ketimbang yang jalan bergegas. Man tasyarrafa laha tastasrifu. Fitnah itu adalah siapa yang terlibat maka akan semakin parah. Sehingga semenjak itu ulama berpikir nanti di akhir zaman kalau ada fitnah, itu sebaiknya orang ngambil sikap sepasif-pasifnya, secuek-cueknya. Jadi semua syurahul hadis sepakat, makna hadis ini apa? Orang disuruh sikap secuek-cuek. Misalnya pilihan presiden, contoh kecil pilihan presiden. Mungkin para intelektual nggak merasa, tapi kalau ulama itu cara berpikir beda. Pilihan presiden, kamu fanatik milih A, yang satu fanatik milih B. Ya presiden atau bupati atau gubernur. Terus yang satu bilang gini, wah kalau nggak di presideni A, nggak di bupati A, nggak di gubernur A, negara ini rusak. Mungkin betul dari segi jejak rekamnya A ini bagus. Tapi pertanyaannya secara tauhid, bagaimana Anda menggantungkan kesejahteraan sama makhluk? Kamu nggak pernah terusik begitu kan para intelektual? Itu kan melukai. Bagaimana mungkin Anda menggantungkan kesejahteraan dengan seorang makhluk? Wah kalau di presiden A pasti Indonesia makmur, kalau bupati A pasti Sleman makmur, pasti Bantul makmur. Nah, bagaimana mungkin makhluk yang sedang soleh kamu pastikan selalu soleh? Wong dia makhluk bisa berubah. Sementara yang B misalnya fasik, wah kalau dipimpin B pasti rusak negara. Bagaimana kamu pastikan B yang fasik selalu fasik? Biar saja dia husnul Fatimah. Yang fasik pas mimpin jadi soleh, yang soleh pas mimpin jadi fasik. Akhirnya ulama karena tahu sifat manusia itu berubah dan kendali di tangan Allah. Sikapnya nggak jelas. Saya ini termasuk orang yang terkenal nggak jelas. Karena kalau ditanya, Gus sampean milih presiden mana, bakti mana? Sanut pangeran sing dadi aku loyal. Wah, anut pangeran yo kacau. Wah, luwih kacau menan anut pangeran kan. Ini kan sudah tidak sambung karena pikirannya ulama. Memang nggak beda, cara berpikir ulama itu beda. Bahkan bapak saya itu kalau didik saya itu begini. Kalau meseli saya atau ngirim saya dulu itu kan pakai mes. Ini uang kamu 500.000 untuk kamu. Mesti ditambahi 100.000 ini untuk buat jajan sama teman-teman. Mesti ada uang pokok, ada uang sodako. Dulu saya sering tanya, kenapa bapak sangat menghormati teman-teman saya? Kata bapak, kowe mondok iku aku ora iso nyukupi, sing iso nyukupi ya kanca-kanca. Ternyata betul, rata-rata anak kuliah atau anak mondok, uang pribadinya kan 8 hari dari dikirim sudah habis. Berarti kan masih 22 hari kok bisa hidup itu kan barokahnya teman-teman itu. Malah yang agak beling itu 1 hari sudah habis, berarti ada 29 yang bergantung sana sini. Sehingga Nabi dulu cara ngendikan itu unik. Kata Nabi, da'un nasa yarzuqu wahu ba'duhum ba'du. Manusia barnawa, enggak saling memberi rezeki. Ketika ada collab, Medina itu pernah collab, terus sekarang pernah defisit. Beberapa pakar ekonomi datang ke Rasulullah, ya Rasulullah, sa'ir, tolong dikasih harga standar. Tapi apa jawabannya Nabi? La tusa'iru fa inna Allaha huwal musa'ir. Kamu jangan kasih harga, Allah sendiri yang menentukan harga itu. Terus kata Nabi, kenapa engkau begitu ya Rasulullah? Ini negara harus ditentukan harga karena gini-gini. Kata Nabi, saya tidak ingin ketemu Allah dalam keadaan dolim. Tapi ini tentu di teori ilmu modern ini masalah. Tapi menurut orang modern. Tapi kalau menurut ilmu hakikat itu nggak akan masalah. Misalnya, kenapa Nabi tidak menentukan harga dalam keadaan negara seperti itu? Jawabannya pakar-pakar hakikat. Ya saya ulang lagi pakar-pakar hakikat. Begini, misalnya ada orang menimbun supaya nanti harganya mahal. Terus ditimbun terus sampai nunggu harganya mahal. Lama-lama dia sadar kalau timbunannya nggak ada gunanya karena ternyata orang nggak beli. Nah, ketika orang nggak punya kemampuan beli, yang menimbun juga nggak punya uang. Nah, tapi kalau sampean tanya, tapi Gus nak tuku barang pokok kan kita mati karena kehabisan stok. Itu masalah tauhid Anda. Bagaimana mungkin kamu bayangkan seorang makhluk tidak bisa hidup atau nggak dapat rezeki?
Nabi itu orang yang sampai ke derajat hakikat dari tidak pernah bayangkan gitu. Salah sampean jadi orang yang tauhidnya masalah. Sehingga terus bayangkan, wah kalau negara ini kayak, wah kita makan apa? Kalau negara nggak stabil, wah kita gimana? Itu tidak bisa seperti itu. Dulu ketika kita dijajah Belanda, itu kiai-kiai kita, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Ahmad Dahlan, mondoknya di Mekah. Sampai alim alama, dua beliau, Mbah Hasyim sama Mbah Ahmad Dahlan itu ngajinya sama-sama Syekh Khotib Minangkabau. Cuma Mbah Hasyim lebih menekuni ke Syekh Mahfud Termas, yang satu menekuni Syekh Khotib Minangkabau. Jadi dua beliau itu ngaji di guru yang sama. Mbah saya, buyut saya itu ya sudah mondok Mekah. Zaman dijajah Belanda. Sekarang kita agak dijajah, agak mondok di sana. Buyut saya itu zaman itu sudah haji. Buyut kelima saya. Itu dulu kalau ingin cari tempat yang teduh, itu masuk ke gua. Itu masuk gua itu hanya kepalanya saja. Kakinya masih di luar. Karena gua di Arab tidak seperti gua di sini. Kalau gua di sini kan orang bisa masuk semua. Kalau gua Arab kan hanya celah-celah batu-batu besar. Sehingga ketika Rasulullah hijrah ke Madinah, singgah di Gua Sur, kata Abu Bakar gimana? Andai kan ada orang kafir di depan gua. Kata Abu Bakar gimana? Andai kan mereka melihat kakinya, pasti melihat kita. Karena gua di sana itu satu tubuh tidak bisa masuk penuh. Kalau gua di sini kan ada yang mobil saja bisa masuk. Nah itu bahasa saya kalau mau istirahat itu masuk gua, separuh badan di dalam gua, separuhnya masih di. Nah sekarang terus kita bilang, wah kalau kita negara tidak stabil, kita haji kemana dulu? Zaman dijajah Belanda kita. Jadi yang berusaha terangkan di antara sifat dasar orang-orang baik adalah di mana saja, kapan saja itu memberi manfaat. Termasuk tentu saat paling sulit. Jadi Nabi Isa menceritakan dirinya itu wa ja'alani mubarakan nama kuntu, saya ditakdir Allah berada di mana saja memberi berkah, memberi kemanfaatan bagi orang lain. Ada beberapa cerita tentang Nabi Isa. Jadi perlu diketahui ada 3 nabi yang seperiode. Satu Ibrahim dan Nabi Lut. Ibrahim itu sama Nabi Lut itu pernah paman. Kedua Nabi Musa dan Harun. Sebetulnya yang jadi nabi itu Nabi Musa, tapi Nabi Musa karena alsak, lisannya tidak jelas, minta Nabi Harun, ya tentu minta kepada Allah supaya Nabi Harun jadikan nabi. Terus ketiga, Nabi Isa dan Yahya. Yahya bin Zakaria, terus Isa ini pernah keponakan Zakaria. Kira-kira kalau di Jawa ya misanan antara Yahya dan Jawa Isa. Jadi ada 3 nabi yang seperiode. Tapi yang paling berkompeten, yang sederajat kira-kira seperti itu hanya Isa dan Yahya. Karena Nabi Lut dan Nabi Ibrahim itu beda level. Karena Lut ini pernah keponakan, jadi hubungannya kira-kira yang murid dan guru. Terus Musa dan Harun itu juga nggak level, karena Nabi Harun ini jadinya Nabi itu atas permohonan Nabi Musa. Sehingga meskipun Harun itu kakaknya, tapi nggak berani bantah. Jadi Nabi Musa itu dalam cerita, beliau itu alsak. Alsak itu lesannya agak kedal. Tapi ini alsak yang barokah. Jadi dulu ceritanya Musa kecil karena dia seorang Nabi, beliau seorang Nabi. Itu kalau melihat Fir'aun itu mangkelnya bukan main. Padahal kecilnya dirawat Fir'aun. Sehingga cerita mulai kecil sudah usil. Kalau melihat Fir'aun itu ya jenggotnya dipakai mainan. Pokoknya nakal. Lama-lama Fir'aun curiga, dasar orang Israel. Nabi Musa ini turunan Israel. Lama-lama Fir'aun itu yakin kalau itu sengaja. Akhirnya Fir'aun mau membunuh Musa. Terus kata istrinya Fir'aun, Musa itu masih anak kecil. Jadi seperti itu ya bawaan anak kecil, bukan bawaan kebencian terhadap orang Kipti, orang Mesir. Kalau dalam bahasa kitab kuno Mesir itu Egypt Al-Kipti, makanya disebut Maria Al-Kiptiyah. Kalau orang sekarang bilang Egypt itu bahasa kunonya Mesir itu Al-Kiptiyah. Nah, memang secara bahasa Arab Mesir itu nggak mungkin, bahasa Arabnya Mesir itu nggak mungkin karena Misro itu maknanya kota. Jadi kalau kamu bilang kamu kemana, ke Misro, ke kota, lah kota mana? Ya kota Mesir, itu bisa debat kusir. Jadi ya kayak kita lah, kita sekolah di mana? Di madrasah. Madrasah terjemahnya apa? Sekolah.
Nah, kemudian oleh istrinya Fir'aun ya gini saja, buktikan kalau Musa itu masih anak kecil. Masyhur itu dalam cerita dikasih bara api sama apel. Sebenarnya Musa kecil ini sudah pinter mau milih apel. Sama malaikat Jibril diarahkan tangannya itu ngambil apa? Bara api terus dikunyah. Itu yang menyebabkan lisannya Musa itu alsak, agak pelat. Nah, ketika jadi Rasul itu akan repot karena nanti harus pakai penerjemah. Jadi seorang Rasul tapi lisannya tidak apa? Cakap. Akhirnya Nabi Musa realistis ngendikan ketika diutus wa akhi Harun wa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma yarid ay yusaddiquni inni akhafu ay yukadzibun. Ya Allah, saudara saya Harun itu lisannya lebih fasih. Tolong jadikan dia Rasul sebagai penguat saya. Akhirnya Allah mengabulkan doanya Nabi Musa, kemudian Harun dijadikan sebagai apa? Rasul. Sehingga meskipun satu angkatan, Harun dan Musa ini enggak level. Artinya enggak level itu ya Harun yang takut Musa. Terus ketiga ini Nabi Yahya dan Nabi Isa. Ini umurnya ya seangkatan, kecerdasannya, jadi nabinya sama-sama mulai kecil. Kita tahu Nabi Yahya termasuk yang diberi khitab Allah, ya Yahya khudil kitab biquwwah wa atainahu hukma sobiyya. Yahya berpeganglah kitab secara kuat dan dia saya kasih kenabian ketika kecil. Sama dengan Nabi Isa yang disebut wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahla. Sehingga karena selevel dua nabi ini menjadi figur besar dalam manhaj, dalam metode dakwah. Dua, karena masih misanan tadi, kalau Jawa kira-kira mirip misanan. Dua nabi ini kalau memilih satu kampung, itu kalau Nabi Yahya, itu milih kalau singgah di satu kampung, Nabi Yahya mesti tanya, orang sini yang paling soleh siapa, yang paling baik siapa. Ya terus singgah atau nginap di rumahnya orang baik tadi. Tapi kalau Nabi Isa enggak, orang sini yang nakal siapa, yang paling beling siapa. Terus Nabi Isa singgah di situ. Akhirnya ada pertanyaan dari Nabi Yahya, lima tanzilu ala syirarin nas. Kenapa kamu selalu singgah di orang-orang nakal? Syiror itu orang-orang nakal. Masyhur itu Nabi Isa menjawab, ana tabibun udawil mardo. Di mana-mana Nabi itu ibarat seorang dokter, kerjaannya tentu menyembuhkan orang-orang yang apa? Sakit. Jadi dua nabi ini sering berdebat, tentu debat yang baik, dan itu menjadi cara Jawa itu punjeri ilmu. Jadi manhaj ilmu besar antara Yahya dan Isa. Begitu juga Nabi Yahya itu kelihatan agak rileks, panik, saking takutnya sama Allah. Kalau Nabi Isa itu rileks, pokoknya kumpul orang-orang nakal itu ya rileks. Akhirnya ada dua pertanyaan sekaligus nanti jadi dua manhaj. Kenapa kamu sering masam itu, sering kalau bahasa Arab itu abasa ya. Terus yang Nabi Yahya balik bertanya, kenapa kamu sering senyum, sering tertawa? Kenapa memangnya terus? Ka'annaka ta'manu min makrillah. Kamu sering senyum kayak kami sudah terbebas dari azab Allah, dari ditegur Allah, seakan-akan kamu orang paling benar yang gak akan salah. Nabi Isa balik tanya, sama kamu sering masam, sering meru, ka'annaka taqnatu min rahmatillah, seakan-akan kamu putus asa dari rahmatnya Allah. Sehingga kemudian itu jadi manhaj besar. Kalau terlalu senyum, ya dianggap orang yang kayak gak punya perasaan dosa. Tapi kalau terlalu masam, terlalu merenggut, seakan-akan rahmat Allah itu terbatas. Sehingga seakan-akan Allah itu rahmatnya nggak cukup lah untuk mengelola manusia ini. Sehingga itu jadi metode besar yang masyhur itu dalam sebuah hadis Nabi ngendikan, ulama ummati ka anbiya Bani Israil. Ulama umatku itu kapasitasnya atau fungsinya atau manfaatnya setingkat nabi-nabi Bani apa? Israil. Karena ketika umat ini nggak ditunggui para nabi setelah Rasulullah SAW, itu yang nunggui hanya ulama. Tapi ulama ini sudah cukup mewakili para nabi Bani Israil. Dan banyak syurrahul hadis, para menyarah hadis mensarahkan, Nabi tidak ngendikan ulama ummati kamisli seperti saya, tapi ka'ambiyai Bani Israil, bagaimana nabi-nabi Bani Israil.
Nabi Bani Israel itu macam-macam. Termasuk ada yang tidak nikah, yaitu yang bernama Yahya dan Isa. Delala umatnya Nabi itu ada orang alim alamah yang ilmunya melegenda, yaitu namanya Imam Nawawi. Itu tidak nikah. Sampai kabudut. Meskipun dalam ajaran syariatnya Nabi, an-nikah sunnati, tapi selalu ada orang yang ditakdir tidak nikah. Karena masyhul, karena sibuk ngurus ilmu. Bukan karena tidak laku, yang jelas itu bukan karena tidak laku. Imam Nawawi itu ganteng, orangnya ya normal. Tapi karena sibuk nulis, beliau sampai kabudut itu tidak nikah. Imam Sibawayh itu suka sekali sama ilmu, menjadi istri utamanya ya ilmu. Dia ganteng, Sibawayh itu maknanya itu apel, dia ganteng sekali, sampai banyak cewek yang senang. Akhirnya dia nikah. Dia nggak pernah dikumpulin. Dia belajar terus. Ketika beliau ke pasar, dulu nggak ada supermarket, beli kertas, kitabnya dibakar semua sama istri. Dikira istrinya terus mencintai dia, malah diceraikan. Itu siapa Imam Sibawayh. Terus ada umatnya Nabi yang paling unik di dunia. Mungkin Pak dosen, saya, kiai pun nggak bisa nih. Ada orang tuh ganteng sekali, istrinya cantik sekali. Itu tahu-tahu sudah 10 tahun tidak pernah hubungan suami istri. Karena ketika si suami itu tahu istrinya cantik, itu langsung sholat, sujud syukur, sholat terus. Saking senengnya punya istri cantik. Yang istrinya cantik juga solihah, tahu suaminya ganteng ya terus sholat terus syukur. Itu sampai berhari, sampai bertahun-tahun. Terus ketika ketemu, cocokan, dek kita sudah nikah berapa? Terus dilihat, kayaknya sudah 10 tahun, tapi tidak pernah hubungan. Oh itu nggak kebayang, itu ganteng sama cantik. Kalau jelek sama jelek itu mungkin. Yang satu bilang naudzubillah, satu itu kan nunggu rafa saja. Ini nggak ganteng sama cantik. Nah kenapa kualitas ulamanya Rasulullah itu bisa seperti Nabi Bani Israel? Karena agama ini, umat ini sudah tidak ditunggui para nabi. Jika mau tidak mau kualitas ulama, alhamdulillah barokahnya Nabi itu berkualitas kayak nabinya Bani Israel. Soal kebahagiaan, nenek moyang pulau jenengan tuh anaknya banyak, dijajah Belanda, jajah Jepang ya nyatanya anaknya banyak. Itu kira-kira bahagia apa enggak? Nah, artinya gini ya, tentu kita tidak ingin dijajah itu tentu ya, tapi kita ini selalu latah. Wah kalau ekonomi jatuh kita makan apa? Kalau kita dijajah kita tidak perlu seperti itu. Rahmatnya Allah Ta'ala itu akan adrokatna. Rahmatnya Allah Ta'ala akan menemukan kita. Apapun kondisi kita, apapun keadaan kita. Ini cara berpikir tauhid. Sehingga Nabi itu tidak pernah bayangkan umatku narata tunggoni piye, ditunggoni Allah. Sehingga masyhur dalam hadis-hadis sahih, la tazalu ta'ifatun min ummati dzahirina 'alal haq la yadurruhum man khadalahum wala man khalafahum wala man nawa'ahum. Selalu di umatku ada kelompok-kelompok yang selalu membela kebenaran dan tidak akan terkalahkan oleh kesesatan di akhir zaman. Kenapa? Cara berpikir orang tauhid itu sederhana begini. Allah menamakan dirinya Al-Hadi, penunjuk jalan. Dan sifat Allah pasti nafidah karena Allah tidak terkalahkan. Sama seperti Allah menyifati dirinya Ar-Razzaq, Ar-Razik yang memberi rizki. Maka orang segoblok apapun, selumpuh apapun, selemah apapun tetap dapat rizki. Sama, Allah mensifati dirinya Al-Hadi, memberi petunjuk. Maka zaman serusak apapun orang tetap dapat petunjuk. Sehingga kita tidak perlu khawatir, wah nanti zaman kalau sudah rusak nasib Islam gimana? Ya coba sekarang, nasib Islam gimana? Ya baik-baik saja. Dulu ditunggoni wali songo ya banyak orang Islam, sekarang nggak usah wali songo. Ditunggu dosen-dosen yang ngajar aja tunggu digaji. Kiai pidato ya ada yang beri salam template. Itu kalau nuruti definisi ikhlas itu tidak ada yang masuk. Tapi meskipun demikian agama juga jalan. Kenapa agama ini jalan? Karena Allah Al-Hadi, penunjuk jalan. Ketika Allah mensifati dirinya penunjuk jalan dan sifatnya Allah pasti nafidah, pasti terjadi. Karena Allah tidak pernah gagal. Sehingga agama ini akan ada terus sampai akhir zaman. Coba Amerika kayak apa? Islamofobia. Di Amerika tambah lama tambah banyak Islam. Eropa juga gitu. Australia juga gitu. Anda kan nuruti teori sosial. Sudah dunia sudah materialistik kayak gini. Orang dohirnya itu akan meninggalkan agama. Nyatanya tidak juga. Saya pernah di Korea seminggu. Itu di negara ateis. Itu TKI ke sana tuh nyari uang. Ternyata ya kepikiran bikin masjid, bikin komunitas Islam. Coba siapa yang menggerakkan hati itu? Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi cara berpikir tauhid saya ulang lagi, saya mohon sekali di pengajian ini saya cerita wajah alani mubarakan aina ma kuntu. Jadi cara berpikir
sekian nabi, terus kita punya karakter tertentu, kita milih nabi ini itu sah. Karena ulama ummati ka'ambiyai Bani Israel. Ulama umatku itu ibarat kayak nabi Bani Israel. Jadi ada yang milih tadi. Seperti Nabi Isa fokusnya ngurusi orang-orang nakal. Itu juga bagus karena di mana-mana nabi itu seperti dokter. Tapi Nabi Yahya hanya berkawan sama orang-orang soleh. Kita tahu berkawan orang fasik itu resiko ketularan. Iman pas-pasan wae kancane nang fasik kan taqabbalallahu minna minkum gitu. Wong kamu sendiri tidak sehat-sehat amat berteman orang penyakitan kan bahaya. Tapi kalau kamu sebagai dokter kok hanya berteman orang sehat lalu kamu penelitiannya gimana? Masa saya dokter spesialis pernah penelitian semua orang sehat saya pernah saya teliti. Itu dokter aneh apa enggak? Saya dokter spesialis TBC, spesialis paru-paru. Yang kamu teliti siapa? Semua orang sehat. Pernah meneliti yang sakit? Tidak pernah. Kan ya jadi dokter aneh. Tapi misalnya terus kamu sendiri terus berteman orang penyakitan terus kan ya rawan tertular. Nah, ini ada dua figur yaitu Nabi Yahya dan Nabi siapa? Ya saya kira demikian. Kalau terangno generasi Nabi kersane gampang. Nabi pertama Rasul niku Nuh. Nak mbok hitung nggih Adam. Nggih nak mbok hitung kabeh napa? Adam. Tapi sing masyhur kula terangno urut nggih kersane nak manani Quran gampang hum Adamun terus Idrisu Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahimu kullu mutab. Ibrahim nomor 7. Berarti Adam hum Adam Idris Nuh Hud Soleh sinten? Adam Soleh hum Adamun Idris Nuh Soleh wa Ibrahimu Lot nggih. Lot wa Ibrahimu bareng. Dhisik pundi? Ini pokoke bareng. Nabi Lot niku nak ngundang Ibrahimu paman. Terus Ibnul Khol, napa wae paman keng ibuke Nabi Ibrahim. Pernah ponakan. Khol itu ponakan saking pinten? Ibu. Berarti Ibrahim nomor 6 nggih, utawi Lot nomor pinten? 6. Hum Adamun Idrisu Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahimu kullum muttaba Lutun wa Ismailu. Ishaqu kada Yaqubu Yusufu. Niki penting kula aturaken. Terus kesepakatan tiyang Nasrani bahkan orang Yahudi. Nabi Musa niku mbek Nabi Ibrahim senior Nabi sinten? Ibrahim. Tapi wong utek wis kadung kualik, kadung keliru. Wong Yahudi nak nganggep Nabi Musa itu segala-galane, nabi sentral, nabi induk. Mulane wong Yahudi niku uripe teng Madinah riyen. Teng pundi? Madinah. Eleng-eleng. Tangganan mbek tiang-tiang Ansor. Iku wong Yahudi nak sumpah walladzi ikhtara Musa 'alal bariyah. Demi zat sing milih Musa ngalahno wong sak alam dunya. Wong Islam ora trimo. Walladzi ikhtara Muhammadan 'alal bariyah. Demi zat sing milih Muhammad ngalahno wong sak dunya. Akhire jotosan. Mulane ki aja gedeng wong Yahudi nemen-nemen. Kok awal ana jotosan perkara nabi niku wong Islam wong napa Yahudi. Barang jotos-jotosan niku hikmahe gedhe niku. Dia niku terus wong Kanjeng Nabi dawuhe ngaten. Nabi ku yo piye? Wong nabi ora kena diwarai, soalé nabi. Nabi malah ngandani sahabat Ansor ngeten, la tufaddiluni ala Musa. Kowe aja geman mulya-mulya anakku nganti ngalahno sinten Musa. Musa iku sampe nak kiamat. Bar gempa bumi besar iku Musa iku tak delok iku sekelan tiang aras. Dekne mbek gedak-gedak nyerbeti lemah sangka rambutnya. Jadi Nabi Musa itu ngetan-ngetan buai lemah saking rambutnya. Wong tangi turu saking kubur. Terus dawuhe Nabi, aku ora roh. Dekne lagi tangi, apa dhisik aku? Pokoke ketemu wis ngene iku. Lucu ta Nabi. Nabi ku nak wong Yahudi ku ya piye ya mangkel ya seneng ya campur-campur. Akhirnya ana perdebatan. Perdebatan itu syaratnya jari Nabi ku engkau nak debat sing ilmiah dari Kanjeng Nabi. Iya dari orang Yahudi. Kanjeng Nabi terus gawe cerita mulai nek. Ana alamilati Ibrahim. Kowe aja geman nyalano aku. Aku iku alamilati Ibrahim. Hampir semua ulama niku sepakat satu-satunya nazoman sing Nabi urut sesuai periodene namung teng Aqidatul Awam sing dikarang Sayyid Marzuki.
Mulane dadi kitab legenda teng Indonesia. Mergi urutan nabi sing urut niku namung teng kitab napa? Aqidatul Awam. Termasuk dhisikno Lut, Ibrahim, Ismail Guri. Mergo Ismail iku anake Ibrahim. Sementara Lut itu semi kanca, napa? Kanca mbek anak dhisik kanca. Mergo kadang kanca ku kawin wis nekani, anak mrongono. Lah Nabi Lut Ibrahim sami napa? Kanca. Mulane fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Dadi Lut itu sami kanca be Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nabi pinter. Kenangane nglawan malaikat Jibril. Jadi mulai dhisik nabi ku mbek Jibril dibantah-bantah. Terus era mursyid itu wong bantah ora oleh. Riyen biasa bantah-bantah. Mpun nggih kula terangno ya. Terus tiang Yahudi niku mbek Nabi Muhammad ora oleh dinyek. Terakhir wong Yahudi ku keterucut keliru. Musa saking hebate, Ibrahim pengikut Musa. Lah iku ketok gobloke. Mulane dinyek Quran ya ahlal kitab. Lima tuhajuna fi Ibrahim. Tahwama unsilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Mulane ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilmun. Falima tuhajuna fi ma laysa lakum bihi ilm. Hei wong Yahudi, mau kan etika perdebatan kita, jare Nabi kudu ilmiah. Iki debatnya wis gak ilmiah. Ibrahim mbek Musa dhisik ndi? Wong Yahudi mene dhisik Ibrahim. Lah iya wong dhisik kok pengikut ngeri. Jadi padha karo Mbah Hasyim Asy'ari ku anut ruhin nak yo aneh. Wong Mbah Hasyim luwih dhisik. Mbah Hasyim Asy'ari ku pengikute Hasyim Muzadi. Lah edan to. Mereka sange senenge Mbah Hasyim. Lalu riyen Mbah Mun nate ngeneng santri niku ngantos ken metu. Gara-gara niku Mbah Mun tanglet. NU Imam Syafi'i apik dijare apik NU. Mergo takoki wong Madura. Dadi NU ora agama teng Madura. Islam mbek NU jek mulya napa? NU. Wong lawan Islam dibar, tapi nek nglawan NU. Paham. Ora fanatik wong Madura mbek Islam, tapi fanatik NU. Nganti takoki Mbah Mun NU mbek Imam Syafi'i apik dijawab apik NU. Padahal NU pendirine Mbah Hasyim anut Imam Syafi'i. Lah meneh wong alim-alim sing mutung mbek NU langsung nyekeli madzhab Imam Syafi'i. Perkara NU jog diorganisasekno fatwane ra macam-macam. Ana wong alim terus mencolot langsung anut Imam Syafi'i mergo anut organisasine kadang kecewa wae nggih. Wong dukung mendukung wae dadi. Iku Quran. Dadi mulane nak ngaji Quran nak sing saged nggih diangen-angen. Nek mboten saged nggih anut sing angen-angen. Dadi ya ahlal kitab. Hei ahli kitab, kowe kok berdebat tentang Ibrahim. Dan mbok klaim Ibrahim pengikut Ibrahim. Toh wa ma unzilatit Tauratu wal Injilu illa min ba'di. Terus afala taqilun. Akalem udah kok ndi. Sebab itu Nabi Muhammad itu nabi paling realistis. Beliau gak tahu muni gawe negara Islam atau gawe agama Islam. Beliau berkali-kali ngendikan kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora rasul sing bid'ah. Mergo aku mau anut Ibrahim. Iku Kanjeng Nabi. Mulane umate niru aja sampai ketrucut. Umatku iku gawe Islam ora gawe Islam, aku mau anut Ibrahim. Cara Kanjeng Nabi kok muni pendiri Islam kok dikatakan orang barat. Iku Muhammad Rasido Nabi mergo dekne mustakil berdiri sing tercerabut sangka akar nabi-nabi dulu. Berarti gamane cara ngaji sanate Muhammad gak musalsal mergo dekne berdiri sendiri. Mulane ciri utama Nabi mesti musaddiqal lima baina yate, anut ngarepe. Ngarepe anut ngarepe sampai dok Nabi Adam sampai langsung Allah Subhanahu wa taala. Lah saiki wong ngelem Nabi Muhammad itu ya ora pati paham. Nyongkone Nabi Muhammad itu nabi sentral dengan arti ya punjer. Punjere Nabi itu dengan arti derajat. Tapi ora iso punjer dari segi silsilah. Mulane anit tabi millata Ibrahim napa Hanifa. Kudu ana sing dinut. Rupa-rupane milai sinten Ibrahim. Iki penting kula aturaken. Sebab niku jeng ben. Nah iki lucune, iki mulane nek ngaji aku sampeyan go sanggup mati, go sanggup mati. Nabi Ibrahim ditakoki pangeran, "Him kowe tenan wis dakwahi kaumem?" "Mumpun Gusti, kula pun mulang kalimat tauhid." Padahal niku Nabi sinten takoki malih. "Sa Musa, kowe wis tenan dakwahi umatem tauhid?" "Nggih sampun Gusti." "Sa Isa, kowe wis demen dakwahi tauhid?" "Iya sampun Gusti." "Seksem sapa?" "Muhammad," jare lucu kan. Lah iku. Kanjeng Nabi paling guri
tapi dianggap seksi. Lah iku mungkin ada di seksi itu tadi. Rantai iku ana induk. Sing pertama digawe rantai pertama. Terus digawe nganti rantai terakhir. Bukti nak rantai terakhir, rantai ngarep iku coplok orane tergantung rantai guri. Engger rantai guri ki wijek, berarti ngarepe yo ijek. Mergo ijek cantelan. Kulo riyen nggih mikir nganti bingung nganti salat hajat tuh piye karepe. Nabi ku musalsal rantai. Mus paham ya, kowe sing gak dadi khawarit, paham dadi khawarit. Rantai ku nak sing ngisor iku ijek gandengan kados kalung utawi napa sing tau dikalung bojone rantai aku ya ora tau duwe wae rantai ngono. Rantai luwih ana anggere wong duwe rugen ning duwe tak nyancang wedhus ya. Rantai ku nak gelang sing pol ngisor gak coplok, berarti bukti gelang dhuwure ijek. Paham ya? Nak gelang dhuwure ra coplok, gelang dhuwure isek. Lah nak sing gelang pertama sing dhuwur misalnya Nabi Adam, ora ono seksine dekne berdiri sendiri. Mulai nek takoki ra iso jawab, "Dam, buktine apa nak kowe dakwai?" "Dam, buktine apa?" "Sa Isa." Jawabe Muhammad jare. Mergo rantai ngisor ku nak ijek, berarti dhuwure ijek. Anggere ijek dhuwure isek. Lha iku Rasul iku kalimat tauhid itu musalsal. Mulane kabeh nabi ku jare anut ngarepe padha-padha mempertahankan kalimat la ilaha illallah. Ini disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi. Ciri utama nabi gawe kalimat la ilaha illallah wa abadi. Mulane kowe sok ben wong apik ora iku kurane anak putuem. Paham mungkin ya. Angger anak putuem salat wong apik berarti ke wong apik. Mergo cebloke apik. Mulane ki rasa bangga dadi wong saleh saiki. Angger bedigasan anak yo koyo bapak pedhot berarti kowe paham nggih pedhot. Perkarane pas pangeran takok, "Cung, kok ana rantai copok dian ki anake sapa duka Gusti?" Lah iku perkara ya iku. Mulane ciri utama wong apik ku ning turunane. Mulane idza matabnu adam ing qata'a amaluhu illa min salasin termasuk awaladin saleh. Mulane kados kula niku bapak kula riyen nak ngandani kula, "Aku iku kudu alim ya hafal Quran." Mergo dhisik Bambam ya alim hafal Quran. Nek ora pedhot, aku iku pedhot. Jadi kalau akhirnya mulai alit ngapal Quran, ngapal hadis. Kirin babah kulo ya wong alim pedhot, kok aku iku pedhot. Kulo sakniki pede mulang perkara ning ibadah. Asline cara ati kulo nggih gak duwe nyali karena saya punya anak di putu. Paham ya? Terus seksi iku ning ngisor, angger rantai iku ijek ngisor berarti ana tautane ning dhuwure. Dhuwure ana tautane ning dhuwure. Mulane pas ditakoki seksi sapa ummatu Muhammad disebut fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wajina bika ala haulai syahida mat ke somben tak dadekno saksi nyekseni para nabi nak wis dakwah. Nabi terus nangis mergo sungkan nyekseni nabi-nabi senior. Mane nabi nangis pasti wajana napa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wajina bika ya Muhammad ala haulai napa syahida. Eling-eling. Mulane sakniki Kanjeng Nabi sing sakniki Kanjeng Nabi tenan sing sakniki niku tesih sugeng. Paling sering didongakno nggih kula jenengan sedanten. Kok ketok ajarane Nabi ku bener nek ana sing terusno saiki. Sekali iki terputus genti Ahmadiyah ya wis nabine loro. Paham ya? Paham ya? Sekali kowe ra turunan Ahmadiyah wae anake papat kowe sitok ya mayoritas Ahmadiyah. Wah iku terus butuh strategi. Iku eling-eling ya. Mulane agama iku dikawal ku loro. Siji ku ambek hujah, ambek logika. Loro iku ambek anak turun. Apa artine logika nak kalah mayoritas? Kula baleni malih. Apa artine logika nak kalah napa? Mayoritas. Misale wong Indonesia iku 2000. Sing Ahmadiyah iku 19000. Gak usah hujah-hujahan tapi mayoritas. Nabi kok sitok. Nabi ku loro, jadi mitraan. Muni ngono kabeh. Sing 1000, nak yakin Nabi Muhammad Nabi akhir zaman, minoritas. Suwe-suwe wong kan terpancing. Masuk akal loro cah mitraan cah mosok. Sing ngomong mayoritas. Nah, mulane mayoritas harus dipertahankan. Mulane kowe aja gedeng wong wayo, mergo iku nyepetno napa mayoritas. Soal kono de masalah ben diurusi dhewe, tapi kira usah gedeng. Wong masalahe dhewe kok. Paham ya? Niku penting mayoritas. Mulane iku sirine dawuh Nabi tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikumul umam. Aku iku bangga nek umatku akeh. Mergo kadang masalah ora iso dihujano. Mau anut mayoritas. Saiki sampean tak bedheki. Dalil ahli sunnah iku yakin ta gak? Kowe yakin gak bener ahli sunnah? Yakin kan?
Karena Anda di Indonesia, NU Muhammadiyah kategorinya masih ahli sunnah. Apa dalil ini mempan ketika Anda baca di Iran? Wong Iran PDW nak maca alaikum bil jamaah wa man sadda finnar. Kamu harus ikut mayoritas, kalau sendirian neraka kamu. Mayoritas wong Iran apa? Syiah. Berarti sing nerecel, sing sad. Jadi andai kan wong NU kok urip ning kene pundi? Iran utawa Muhammadiyah. Ora duwe nyali den. Nggur Abu Bakar laknatullah alaih muni radhiyallahu anhu dhewean kowe. Lagi mulane pentingnya, jadi kadang wong pertarungan itu orang nganggo hujah tapi nganggo jumlah populasi, ya jumlah nopo populasi. Lagi sing ra diduweni wong soleh-soleh. Wong soleh itu paling goblok orang duwe perhitungan. Sing diperhitungan wong alim. Wong alim mesti ana faseke sithik-sithik. Perkarane kakean perhitungan, tapi iki sing dadi cagake bumi. Mane wong nak ngenyek wong alim iku kena racune wong alim. Ke wong alim sing paling roh perhitungan sesuai sunahe pangeran. Senajan to kadang rontok fasik. Lah wong soleh mau klunak-kluno nek ora roh perhitungan, ngerti-ngerti mati, ditahlili wis mati, wis ngono tok. Mane wong soleh wani wong alim kuwala. Eling-eling. Mergo niku wau. Kula nate maca fatwa Imam Nawawi niku nganti beliau ku nangis. Umpama wong sak donya ku Islam kabeh fasik kabeh iku wajib untuk saham. Piye wae ndekne memberi kontribusi Islam tuh enggak barang asing. Saya saiki jajal misalnya mayoritas ning donya ku kafir, ana Islam soleh kualitas A tapi mau sithik. Islam jadi barang nopo asing. Kalau baleni malih, misalnya sak Indonesia iki wonge 1 juta. Ana Islam mau 100.000 tapi kualitas A. Ambek 900.000 tapi kualitas C. Cara kowe bener ndi? Aduk 100 kualitas C, sementing la ilaha terkenal, fasik sithik-sithik lah. Timbang kualitas A tapi sithik. Mergo nak sithik ora iso izzatil Islam wal muslim. Jadi suwe-suwe nak sithik kan meskipun kualitas A cara pengamat darane oh sekte itu. Aliran no. Mergo sithik. Tapi nak akeh fasik lah patonan selawatan, masyaallah kan udah terus. Wah, wong saya Indonesia alhamdulillah sing tatonan ki melok napa? Selawatan. Tatonan tukang parkir ngaji. Wah, enak pokoke Islam Indonesia kuwi enak. Angge wong Jawa Timur wong ape lomba judi nggih sowan kiai. Bal-balan lho bale digawa nggo sowan napa? Suwuk, Mbah, persane menang, Mbah. Lha iku penting, dadi mayoritas iku penting. Mulane alaikum bisawadil a'zam wa man sadda finnar. Wong saleh ora duwe perhitungan ora duwe. Paham nggih? Lah niki penting kula aturaken. Terus wong kudu ro. Lah dalam hal ini nabi paling sial Nabi Isa. Paling elek nasibe. Mulane njing ben kula njing ben nak teng akhirat ku nabi paling kula kepen ketemu Nabi Isa. Nabi Muhammad karuan wong nabi kula. Cara kula ketemu Nabi Muhammad kok njung nabi sing bareng ketemu sapa? Kula kepengin sowan Nabi Isa. Kok nabi paling nyesal ku Nabi sinten Isa. Lara-larane wong nak disalah pahami penggemari. Mulane sing ngaji kula sakniki harus siap bersaksi. Hadis ning Bukhari iku sahih. Nabi ngendikan fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal qiyamah. Nabi itu mengklaim bahwa pengikut beliau itu terbesar di dunia sampai kiamat. Tapi coro statistik dunia yang diomongkan, didengungkan oleh media, oleh buku-buku, mayoritas agama di Indonesia yang di dunia kan Kristen. Islam nomor 2. Ini ku coro kula keliru. Nak sing terkait Isa iku keliru. Nggih sing terkait Isa napa keliru. Kelirune ngeten. Nabi Isa itu cara jenengan nabi boten. Nabi kan. Wong bener napa wong salah? Wong bener. Artinya ketika Isa diposisikan sebagai Tuhan, Nabi Isa membenarkan enggak? Mboten kan? Mengeluh kan, kecewa kan? Jadi penggemarnya Isa menyalahpahami Isa. Artinya Nabi Isa kecewa enggak ambek penggemarnya? Kecewa. Nak ngono mereka itu pengikut Isa apa enggak? Enggak kan? Berarti misalnya wong Kristen jumlahnya sak donya sak miliar lah, iku hakikate ra pengikut Isa. Ndak semua. Islam senajan ana sing fasik, ana sing malik, ana sing preman, ana sing korupsi, tiap salat, tiap zakat,
Pokoknya tiap Islam itu hakikatnya pengikut Nabi Muhammad. Berarti akeh endi? Akeh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah cara aku Isa ora duwe pengikut, mergo sing darani anu dekne salah. Lha iya tong darani Isa ibnu Wara. Salah. Kula nu syukur tenan dadi wong alim termasuk saged paham niku. Nak ngono kira usah ati cilik, Islam mek Kristen wae akeh napa? Akeh Kristen, mergo hakikate akeh napa? Islam. Sing anut Nabi Isa niku cara Nabi Isa sugeng nggih kecewa mergo carane anut napa? Salah. Paham ya? Lho nggih cara Nabi Isa ketemu wong Kristen pendeta, iku ora pengikutku, aku ora ngajari iku kan tangisan tenan kan? Nggih mboten. Lah iku pentingnya ngaji nggih. Sedekah Rasulullah ketika ngendikan fa'arju an aku na aktsarahum tabi'an yaumal kiamah. Ya mergo anggere pengikute akeh ning kiamat berarti ning donya ya paling akeh. Mergo iso anut nabi ning akhirat kan bergantung status dekne ning donya dianggap pengikut. Lane jenengan sing syukur meskipun jenengan fasik sithik-sithik ngeten iki pengikute Kanjeng Nabi. Mergo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis. Dieling-eling. Lane Nabi Isa ku nabi paling susah. Dadi wis dadi nabi suwi berjuang. Soben sing diaudit pangeran. Isqala Allahu ya Isa bin Maryam, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. A anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Sa dawuhe pangeran. Kowe nganti disembah iku piye asal-usul? Kowe tak dadekno nabi ben wong nyembah aku kok malah wong nyembah kowe. Jangan-jangan kowe dhewe sing duwe ajaran ngono. Tangisan kan Nabi Isa. Terus Nabi Isa ngendikan qala subhanaka ma yakunu li an aku lama lesali napa pihak in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsi. Mboten Gusti kula mboten nate muni ngoten. Wong sak donya tak akan nyembah jenengan. Ma qultu lahum ila ma amartani bi ani ibudu wa rabbi warba. Mumpun kok tak akan nyembah jenengan duka kok malah nyembah kula. Nah ini penting kula aturaken. Terus kadang kita itu ora butuh kualitas, tapi mau jumlah butuh nopo kuantitas. Sebuah niati sholawatane piye, tapi calon presiden loro maca sholawat kabeh, keben pokoke maca nopo sholawat, kira ora usah kecewa. Senengane kok jaga nopo kualitas. Penting nabine cek nabi sinten Muhammad. Lane wong nak ngalim, iku sing tahke. Aja saleh tok, nak saleh iku senengane jaga kualitas. Nak wong alim ora, mulane wong alim rodok pro fasik sithik-sithik perkara ndekne butuh kuantitas. Ndekne di perhitungan. Lho kula bayangno nggih, kula bayangno teng donya kula bayangno. Umpama ana ning Indonesia wonge 1 juta. Sing 100.000 alim kabeh, saleh kabeh. Sing 900 Islami Ahmadiyah. Otomatis tetap logika Ahmadiyah lebih mapan karena didukung mayoritas. Hujah itu tidak ada gunanya di depan mayoritas. Iku hebatnya Kanjeng Nabi ngendikan tanakahu tanasalu takasaru wa fi riwayatin mergo fa inni mubahin bikumul umam. Kena suwani kawin anak menang akeh. Mane iki kajen iki kudus anak do 9 11 13 akeh. Kula di kanca Gus ijek 6, anake wis 9. Tak tak ijek 6 9 jimen pinter Gus duka Gus kados iki kathah niki. Saniki niku umure sik sak kula anake pun 9. Urip kabeh. Dari tak takoki, wayah iku Gus, masalahe keberatan. Tapi jane wayah anak akeh lho Gus. Jupute babon sitok tak gebet yo. Lah teori kene iki ditentang mbek wong kabeh, ya ditentang negara, ya ditentang ekonomi. Ditentang nopo? Ekonomi. Saniki kiai-kiai alim nggih mulai fatwa cung anak loro wae cung yo ketok kok abot urip. Kalau lah rencana anak nggih nak sak kula nggih papat dipun kata-kata nggih papat napa 6 lah. Ketoke nak minat 9 niku nggih kula dereng desa. Tapi kok ana ilmune. Maksudnya kula crita niku ya ana napa ilmune. Dadi mayoritas iku penting. Kula nate diceritani wong alim sing tahqiq Islam teng Thailand mbek teng Indonesia iku bareng. Karena semua selat Malaka niku Islame bareng. Ya ana Thailand, ana Indonesia bareng-bareng. Tapi Islam Indonesia itu diistihati ulama sehingga ketika era Wali Songo
anyaran duwe pengaruh. Iku Wali Songo wis istihad gawe Demak Bintoro dadi kerajaan napa Islam. Sehingga kuat. Mergo di tradisi gawe negara. Meskipun ana konflik internal era Putu. Era Putu Pangeran Trenggono tukaran macam-macam terus Arya Penangsang Sutawijaya mbok. Tukarane padha Islame, padha rajane tetep apik. Ku angger minggat nggih kerajaan ning Yogya, minggat meneh ning Jipang Panolan, kok minggat meneh, minggat dadi raja, tengok-tengok ya dadi napa raja. Tapi nek wong zuhud ora, ning dinti kok klunak-klunuk ngenteni mati, klunak-klunuk ngenteni mati. Ngerti-ngerti ya wis bar wong liya sing duwe negara. Ngerti-ngerti negara wae wong liya. Lah saiki Islam teng Thailand niku mulai belajar kalian Indonesia. Karena Indonesia cepet, mergo ulama-ulama duwe istihad nang cepet mayoritas, nang cepet nguasai negara. Nah ini aja kaget kena apa kiai alim Indonesia kok politik kabeh. Mbah Hasyim dia anak Gus Wahid Menteri Agama, dia anak Gus Dur wis napa presiden. Saniki ora ana wakil bupati gubernur ora Gus. Riyen wakil bupati Tuban kakak Rembang kakak kula. Wah iki Gus-gus sing njabat teng Jakarta niku keluargane Syekh Isa Al-Fadani golongane Bustanul Arifin. Syekh Isa Al-Fadani sing alim teng Mekah. Niku ponak-ponakane dadi menteri teng Jakarta. Perkara ning ngoten niku ngejar mayoritas, cek mayoritas jumlahe, cek polemike, cek opinine iku kudu Islam syiar. Liuzirohu ala dini kulli. Haru maknane ketok. Saya sampean saiki tak tafsir menawa zuharayat haru zuhuran maknane napa? Ketok. Nak dianut wazan afala adharo yudhiru. Ketok iku mayoritas ta minoritas? Mayoritas. Ana Mustafa sering tak amuk perkara kowe ora alim aku. Kowe salehmu dadi khawarid mbok terus-terus nemen tak latih aja demen dadi saleh napa khawarid. Kena saleh khawarid pokoke sithik lah nak napa kualitas. Yo paham iki penting kula atur. Nah sebab iku nabi ku ngoten niku. Nabi kudu dikampanyakno nak sak grup. Mane Nabi Muhammad bolak-balik aku anut Ibrahim, aku anut Musa, anut Isa. Nak nganti Nabi dianggap mandiri, kecelakaan. Perkarane kecelakaane terus mendingan Nabi jare wong Yahudi. Musa itu beda mbek Muhammad. Wong jare wong Nasrani, memang Isa itu beda dengan mergo ajarane Nabi dipisah. Bisa lah iku mulane dikon maca ning akhir surat Baqarah, ciri utama wong Islam sing bener apa la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Semua rasul itu sama, cara pandang sama, cara bertauhid sama. Lah saiki wong tahlilan wis ora jiwai kula fariqu baina ahadim mir rusuli qalu maksude piye ora roh. Wis pokoke buanter, bariku kiye entuk sangu mulai wis bar. Wis ngono. Titip bagi donga nggih. Dadi 10.000 wong sitok lho nggih. Waduh. Kena wae ruwatan pusing kula. 10.000 wong sitok, nak titip donga wong telu, ya 30.000. Lha ngono 5.000 wong salba oleh, 5.000 separuh Fatihah lho. Suwe-suwe ora ana pos kilat. Oh, nak 100.000 cepet repot. Kiai sing tukang maca wonten niku anak buah kula. Niku diumumno tenan. Kirim donga kalian tiang-tiang. Tak takoki, lha kowe ora kesel. Nek ora disebut ngamuk. Mergo wis urun jare nyawa sitok niku. 2.000 nek ora tak sebut. Nanti mriki disebut napa mboten? Mboten. Disebut. Aku lho niku nate kan mimpin wonten niku. Kan mimpin tak apa ngene iki nggih udah yakin sedanten apa sing pirsa dadi nek diterangno malah tersinggung. Aku perkara mau nyebut catatan wae bareng dikana tolong lempir terus meriang aku waduh. Lah aku wong alim ora kurang akal nggih kedah yakin Allah ku pirsa. Nek diterangno teman-teman niku tersinggung malah mboten mandi. Niku terus ra jenengan akali aku ora bento. Aku sanake kiai putu kiai diakali wong-wong. Dadi tawarai iki untuk menundukkan. Wong iki jenengan kedah yakin Allah menapa pirsa. Nek diterangno detail sawangane Allah kurang paham. Dadi niki malah menyinggung ngono terus. Mugi-mugi Fatihah jenengan dugi sasaran. Nggih pun mboten sajenan pikir Al-Fatihah bar pun. Dadi penting ya terus kula suwun lewat ngaji niki mong Islam Indonesia wis ditakdir mayoritas. Mayoritas ini harus kita jaga. Ojo pepeh kowe saleh terus wong sing anut sunah Rasul. Pulau Islam anut sunah Rasul. Pulau Islam wong fasik. Dalam hal tertentu kita butuh kuantitas. Lho soal kepen dadani wae tapi ra usah keluarkan dari kalangan, ra usah keluarkan dari napa kalangan.
Sekali Anda keluarkan dari kalangan, maka nanti jumlah kuantitas akan berkurang. Dan itu mengurangi idhar. Padahal di antara tujuan agama ini, liyudhirohu alat dini kulli. Idhar itu nggak harus menang, tapi lebih muncul, lebih nampak, lebih mayoritas, lebih bisa membangun opini. Mana kalau senang mawon, nah ono solawatan rame nggih seneng mawon. Wong paham ta ora, pokoke solawatan rame seneng. Cuma yo butuh wong alim-alim sing iso menjaga penjelasan kualitas napa sholawat. Pun kita terus kula nerangno periode nabi ngoten niku ana Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh macam-macam. Iku kita jaga mayoritas nak nabi iku saling musalsal mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad atau diwalik Nabi Muhammad tumeka nambing Nabi Adam. Lah lucune sing dadi seksi nabi sing wis kliwat iku nabi sak niki. Nah, mulane kitab Bukhari niku pinter. Sing dadi saksi nak dawe nabi orisinil, malah sing nyekseni Imam Bukhari. Padahal Imam Bukhari itu 200 tahun setelah sinten Rasulullah. Saya Imam Bukhari sekapundhut, kudu matur nuwun mbek kula sing nerangno sakniki kula. Mulane kula sering nak takoki tiyang, Gus sering mati wong mati gak? Aku sering difatihai sing sekapundhut. Lah aku sing kangelan nerangno kono sing swarga. Atus mau naik Imam Bukhari sakniki kan enak-enakan, sanggep ae teng swarga utawa rondok lah. Misale swarga rong buka nggih mun lho nggih to jarene kan swarga saiki rong buka wis raudhatun min riyadil jinan wis dianggap ning wis kono wis penak aja kene sing cek kangelan di umat nak khusyuk pintu wong anggere sing sregep lomo ora pati rowan wis ora ono sing sempurna jare bapak nak didik kula kowe nek sing nyai roh dhewe sing tukang iktikaf mesti sing ora pati urun masjid wis sing tukang urun mesti ra tau iktikaf lha urip wae niku nyata artine kalau sing ideal wong dalan-dalan kon urung masjid seneng deh. Sementara aja kon itikaf. Sing seneng itikaf ning masjid, seneng, sementara aja kon urun. Artinya dunya ora bakal ideal. Tapi misale mbok turuti ya gelo. Mbok turuti ya gelo. Ya wis ra ideal wis lakoni wae, pancen lakoni dunya. Ngoten. Wis ora usah kecewa. Mana, kau nak jadi kiai harus rasane, sing fase kelomo, sing soleh medit, kadang drengki barang ralor. Kau tu mau kiai rembukan kasil, ya drengki nah. Tapi nak rembukan rambek kiai malah kasil, dia derek mawon cepet. Terus wong awam komentari kiai ora cocok, ini sunai apa ora cocok, itu perkara nih, muni ku mau. Paham ya? Itu tapi jaga, mayoritas ini nopo. Jaga disebut fa'inni mubahin bikumul umam. Jadi nek swani nikah kudu anake akeh. Ya anak akeh solusine macam-macam, sitok untuk akeh ya kena, papat untuk akeh ya kena, tapi masalahnya ya tanggung dhewe maksudnya iku ojo kok terus. Ndak artinya saya begini nggih. Saya khawatir orang yang mendewa-dewakan harmonis karena istri satu itu sampai janggal terhadap poligamine para sinten nabi. Meskipun kita mungkin tidak berani poligami, buat takut istri, takut bayar, takut keuangan, macam-macam. Mau cari konco kulo yang ngoten niku. Bojo loro sunat Gus, masalahnya antuk loro sing sitok ucul, lah sitok meneh kan tetap perkara. Kan enggak 1 tambah 1 2 kan 1 ditambah 1 hilang 1, tambah 1 lagi hilang 1 lagi. Lha masalahnya kan. Karena saya pernah diberitahu wartawan senior, wartawan Republika itu teman saya. Ketika dulu Agim poligami dan dia jatuh di publik, ya saya tidak tahu kalau indah, pokoknya di publik jatuh. Itu semua tulisan itu bukan tentang Agim yang poligami, tapi tentang poligami. Sehingga sudah tidak menyebut tentang Agim. Pokoknya poligami itu tidak masuk akal. Poligami itu salah karena nanti terjadi gini-gini hanya nuruti nafsu seks mungkin. Beberapa media itu besar-besaran mengkritik poligami dan itu sudah tidak menyebut Agim. Walhasil ada wartawan senior yang mencintai Islam, dia cerita sama saya, Pak Bahak, sasaran tembak itu bukan Agim, tapi umat Islam dibikin janggal tentang poligami. Nak wis janggal bahwa poligami itu pasti buruk. Artinya sudah tertanam kalau poligami pasti buruk, mereka akan janggal kepada nabinya. Jadi Agim itu tidak siapa-siapa, itu tidak penting. Yang penting adalah kalau poligami divonis buruk dan buruk sekali, dan tertanam di umat Islam, ben wong Islam janggal pada apa? Nabinya. Jadi saya menjelaskan ini itu ibadah. Meskipun saya sendiri mungkin ya ada poligami. Mungkin tapi mungkin karuan, curang dene, ora rasane wong loro sitok genti.
Aku ora roh, sing kedua iki ape diganti meneh ya ora roh. Tapi dene direputasi napa? Tukang napa? Gonta-ganti pasangan jelas. Ya direputasi. Mulane wong alim senajan to ora wani nglakoni la roh logikane. Nggih roh napa? Logikane. Supaya hujahnya Allah masih. Jadi mergi kok kasus Thailand tuh jadi dulu Thailand tuh terlambat bikin napa mayoritas. Sementara Islam Indonesia teng Pasai gawe kerajaan Pasai. Wali Songo Demak Bintoro gawe kerajaan, Kasultanan Giri gawe kerajaan. Lho Cirebon ku dikon tunduk mek Demak gelem. Tapi syaratnya sitok, kula nggih tetep gawe kerajaan piyambak. Tenang akhirnya. Bareng Demak Bintoro guling, era putu wis do pindah ning Ngayogyakarta. Cirebon gak melok guling mergo di kerajaan iki. Dadi gagah akhirnya. Agama liya di bawah kerajaan ini gagah. Iku istihate ulama Indonesia. Lah saiki diikuti kiai-kiai sing politik. Ya soal ana subhate urusane dhewe-dhewe, pokoke cerita mayoritas ki aja delok elek tok, terus pokoke delok paham iki ben roh logikane. Lha iku logika politik sing dilakoni para nabi nggih termasuk jaga napa mayoritas. Mulane nabi ngendikan fa'arju an akuna aktsarohum tabi'an yaumal kiamah. Aku berharap sok ben umatku mayoritas. Lah sampean tangklet. Tapi kenapa Gus sekarang orang Kristen di atas umat Islam? Umat Kristen sekarang itu tidak pengikut Nabi Isa. Karena Nabi Isa tentu kecewa kan penggemarnya dia justru salah tentang dia. Penggemar, lho nggih to. Penggemarnya Nabi Isa kan salah mendudukkan Nabi Isa. Berarti hakikate sing Islam itu mesti pengikut Nabi Muhammad, tapi sing non Muslim ora iso darane pengikut Nabi Isa. Berarti akeh ndi pengikut Nabi Isa ben Nabi Muhammad? Akeh Nabi Muhammad. Paham nggih? Lagi pentingnya ngaji. Kalau orang ngeten iki yo mikir, selain sinau kitab-kitab nggih mikir. Yo kesel tenan, wis sinau mikir ora ono sing bantu. Angger takok tiyang, kula ngalim jenengan mbok takoki lho Gus. Kula nggih sering ngasih musyawarah, mesti angger takok wong. Lah jenengan tangkel kula tangkel sinten? Waduh. Terkenal ngalim resikone ora iso rembukan. Angger takok mesti dijamu ngoten. Jadi kalau nggak pengen golek wong alim-alim sing sak level, sing umure level ya, sing lebih sepuh mungkin banyak, sing sak umuran, lebih sepuh kan sungkan. Paham gitu. Terus kalau kena apa nabi-nabi diceritakan Quran bolak-balik neng Quran, ben ketok mayoritas bahwa agama ini mayoritas mulai Nabi Adam sampai Kanjeng Nabi sampai ila yaumil kiamah. Mulane ketika Nabi la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq. La yadurruhum man khalafahum wa fi riwayatin man nawa'ahum hatta ya'tiya amrullah. Agama ini akan berjalan lurus sampai kiamat, selalu ada. Sampai ngono Allah ngersakno terjadi kiamat, wong saleh dipateni, dikabunduti terus langsung kiamat. Tapi selagi niro ngape kiamat itu selalu ada kelompok benar zahirina ila yaumil kiamat. Nyuzok orang ngawur ya, nyuzok Amerika. Teng New York iku ana apartemen nggo wiridan Thariqah Naqsabandiyah sing riyen dipimpin Syekh Kabani sinten. Iya gaya tenan, pinggire gawe film Hollywood, ana apartemen nggo wiridan Thariqah napa? Naqsabandi. Pangeran Angan. Australia nggih Thariqah nggih kuat, teng Swedia nggih kathah, teng Belanda nggih kathah. Kondang tenan jeneng Naqsabandi. Pancen wali ku keramat. Wong fikih pancen rapati keramat. Sing penggemare mau wong Islam tok. Nak Thariqah pancen keramat. Ada seorang non-muslim itu penggemar Jalaluddin Rumi. Dikon masuk Islam tak gelem. Tapi dia penggemar Jalaluddin Rumi. Wajan wong mursyid wajan keramat. Nah saniki sing keramat guys, saya itu Marhaf itu sing sanggeng Yaman. Keramat tenan. Wong non-muslim seneng. Ora seneng, wajan wong keramat ora kena di nggih kuat. Paham ben sampean roh. Jadi agama ini tetap idhar. Jadi huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi wal yudhhirahu. Kula tasrif ben sampean yakin, terutama sing milih zuhud sing apik uzlah ben yakin. Dzahara yadharu zuhuron. Nggih nek wazan af'ala adhara yudhiru idharon. Manane idhar iku napa ketok. Mulane darane salat zuhur, mergo salat sing paling napa ketok. Zuhur iku maknane ketok. Lah agama ini ditugaskan supaya lebih muncul, lebih menonjol, lebih mayoritas, lebih kelihatan dibanding agama yang lain. Liyudhhirahu. Paham ya? Sebab itu ulama itu harus ngomong terus supaya logika ini rasional. Logika beragama itu apa? Rasional.
Mulane kula nu ngrasa ibadah nak pas mucal. Mulane kula nak mucal ku pede mergo pas ibadah. Apa mboten mucal nggih mboten pede kula, wedi nak salah. Paham gitu. Terus niku gunane Nabi Musa dibakas, Nabi Isa dibakas. Umpama niki balik malih. Umpama Nabi Muhammad gak bakas Nabi Musa. Berarti kesane Nabi Musa wae wong Yahudi. Terus dirivalitasno musuhan berhadapan-hadapan mbek Nabi Muhammad. Umpama Islam gak bakas Nabi Isa, berarti Nabi Isa wae wong Nasrani dihadap-hadapno mbek Nabi Muhammad. Berarti kejadian ngene jare wong Nasrani. Oh Isa iku hebat timbang Muhammad, iku jagoku. Sing jare wong Islam, oh jagoku Muhammad, Isa ra jagoku. Nggih mboten. Kula baleni iki. Iku sirine kenapa Nabi Muhammad pas kon ngadili Nabi Musa ra gelem lho kowe aja nganggep aku musuhan mbek Musa. Wong pas ana kiamat tuh sing tangi. Iku aku pas tangi wis ana Musa, nganti aku ora roh tangi dhisik aku kok dhisik ndekne. Kanjeng Nabi jawabnya ya lucu. Lah ya umpama Nabi tidak bersikap gitu, wong Yahudi jagokno Musa, wong Islam jagokno Muhammad, terus didu top ndi? Nabi Isa dijagokno wong Kristen, Nabi Muhammad dijagokno Islam, terus didu top ndi? Tapi ndak la nufarriqu baina hadim rusuli. Lah ngeten-ngeten iki ilmu ngeten wis entek. Wis entek. Nah, mulane Kanjeng Nabi poso Asyura iku ya fair. Poso Asyura rumangsam sejarah Nabi diwarai Jibril mboten. Poso Asyura Nabi mlaku-mlaku wong Yahudi tangga-tanggane udah poso ditakoki, ya masyarul Yahud kok poso kena apa ya? Oh iki dina penting mat yaumun najawahu fihi Musa, yaumun ngene jare wong Yahudi. Wah iki dina penting hari ini Musa diselamatkan, hari ini Musa ngalahno Firaun. Terus Kanjeng Nabi dawuh teng para sahabat, sing paling berhak ngurmati Musa iku aku ora kowe, mergo ajarane wis melenceng. Terus wong Islam dikan poso napa? Asyura. Artinya Nabi tidak ingin kalau Musa itu dimiliki orang Yahudi. Riwayatnya kan jelas, nahnu ahaqqu bi Musa, kita ini lebih berhak memiliki sinten Musa. Akhirnya orang Islam disunatno poso napa? Asyura. Lah jare Fathul Mu'in kitab sing dinut wong-wong pesantren, berhubung Yahudi poso tanggal 10 ben beda sithik, dikon mulai tanggal 9. Lah iku mari aku rada keberatan perkarane terus rong dina iku. Lha Fathul Mu'in sing ngendikan ngono gak leren. Nak kadang tanggal 9 kadung ra poso disunatno tanggal 11. Mergo nak 10 tok padha wong Yahudi. Ayo perkara kan. Lah kula nganti sakniki nak poso 10 tok. Mirip lah sing penting sedira aku soe ra kuat. Nak poso terus pinten? Rong dina. Lah alhamdulillah Imam Syafi'i dawuhe kok ngono wis 10 ya ora apa-apa ya 10 tok ya ora apa-apa ya. Tapi Imam Syafi'i ngendikane ya ora apa-apa ngono. Tapi ya pancen rada nyerempet mirip nih wow perkarane. Tapi intinya jangan sampai ono hadap-hadapan antara Nabi Muhammad Nabi Isa. Mulane wong Islam kon istiqomah maca akhir Baqarah sing diantara aturan iman iku la nufarriqu baina hadim mirusuli. Kita iku ora beda-bedakno para rusul. Tapi nasibe ayat iku sing disarakno Nabi wis dadi rutin, wis gak dielmoni. Ya sembuh ora roh sing. Tapi sing rutin ya luwih apik timbang wis ora rutin, ra paham lha iku malah. Ya itu malah elek meneh kan wis ora rutin enggak paham. Jadi itu betapa pentingnya akhir Baqarah karena di situ ada aturan iman sing fundamental. Rupa-rupane para rasul iku la nufarriqu baina ahadim mirusuli. Kita ini tidak akan membeda-bedakan para rasul. Para rasul itu sepakat ning gone satu ajaran napa tauhid. Sebab itu Kanjeng Nabi ning Quran diwarai Allah kon nyebut mulai ceritane Nabi Ibrahim, Nabi Lut, Nabi Hud macam-macam. Mergo satu kesatuan la nufarriqu baina hadim mirusuli. Lah, saiki ciri utama wong kafir piye? Wong kafir ciri utamane piye? Wa yuriduna ayufarriqu baina wahi wa rusulihi. Wa yaquluna nu'minu bi ba'dhi wa nakfuru bi ba'd. Wa yuriduna ayattakhidhu baina dzalika sabila. Ciri utama wong kafir rasul diperdebatkan. Musa mbek Muhammad top di, Isa mbek Muhammad top di. Terus Isa wae wong Kristen, Musa wae wong. Lah saiki dadi musibah. Kadang ngono wong pidato. Wong Yahudi nabine Musa, wong Nasrani nabine iku keliru. Sing bener wong Nasrani ya ora duwe nabi. Perkarane Nabi Isa iku ora ngono iku. Paham ya? Paham ya? Jadi Nabi kita Nabi Muhammad, ya Nabi Musa, Nabi Isa, la nufarriqu
baina hadim ya rusuli. Mulane sedekah waladzim. Mulane Quran diurip-urip aja sampai kita ngalami wa yuriduna ayu fariqu baina wahi wa rusuli. Wa yaquluna nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'd. Paham ya? Terus niki sirine kena apa cerita Nabi diulang-ulang ben ketok Nabi kabeh iku visi arin wahid napa ala tauhidin napa wahid. Paham gitu. Terus niki penting kula aturaken. Di kulon nggih ganjel tenan kadang ya Allah. Kanjeng Nabi ngendikan pengikutnya terbanyak kok dari statistik orang Kristen tuh lebih banyak. Bareng kula angen-angen ya itu tadi, ternyata mereka itu tidak pengikut sinten Nabi Isa. Mun kula terusaken gitu. Ben wis pokoke guling-gilingan ben roh. Nara eling ya wis. Tapi ya tetep tahlilan, aja kok wis ra eling ra tahlilan malah repot. Kadang wong ngritisi tahlil ra tau tahlil tapi ya ora paham artine. Lumayan kados kula paham tapi rapati tahlil bisa. Tapi rapatine kiai sik sering kadang-kadang. Rapatine napa? Kiai. Kula sering, kula nu jarang mimpin tahlil. Nek ana mati jane kula nu bagian niku. Mametaken. Mantep Gus napa pamit jenengan. Masane kula pidato ben mboten. Kula anut Mbah Khalil Bangkalan. Nggih mametno. Mbah Khalil Bangkalan sing terkenal keramat sing di Khalil Syekhona Khalil. Wonten kaji Surabaya sugih zaman niku duwe Datsun, duwe mobil, sugih. Wasiat nak mati sing nalkin Mbah Khalil. Nah, Mbah Khalil wong alim santrine akeh, teko nang Surabaya ditunggoni tiyang kuat. Wis yo aku Khalil Bangkalan yo, pokoke nek takoki mungkar nakir muni anut Khalil ngenteni Khalil wis umat. Wis ngoten tok, tinggal. Bareng nalkin omna itu aku pe mulang wis pokoke ngertakoki malaikat marang buka ngenteni Mbah Khalil. Sekedar wali-wali ke serempot. Ora usah repot-repot. Jawabane ngenteni napa? Lan kula kuwatir Mustofa takoki malaikat ngetosi Gus Bawon apa repot. Oh, jigote ngono ora wani jawab dhewe. Aku mesti takoki malaikat, oh jigote ngono ora wani jawab apa dhewe. Jadi perkara ning ngoten niku. Dadi wali-wali nganggep malaikat itu kanca, ya pancen kancane tenan pancen. Wong malaikat piyambak ngakoni napa nahnu auliyaukum fil hayatid dunya napa wa fil akhirah. Dadi innal ladzina qalu rabbuna wa tsummas taqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum napa tu'adu. Nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil napa akhirah. Jadi kabeh malaikat itu sudah mengikrarkan diri sangat dekat dengan wali-walinya Allah. Mulane wong paling sering gojlok malaikat itu wong alim. Perkarane wis akrab. Wong awam paling wedi mbek napa? Malaikat. Wis salah kaprah, mestine malaikat itu kanca. Wong mungkar nakir gagahe ngoten disentak Umar mriyang kok. Nggih, ngene iki cerita wali. Mungkar nakir badhe nangkleti Umar, macak wis standar menyeramkan. Dan meripati macam Mbak Umar disentak. Hei malaikat, kowe ora ro aku kanca akrabe wong sing disenengi pangeran. Ana sahibu aqrabil khalqi ila rabbik. Mbok sing sopan sithik digertak mbek Nabi Muhammad. Aku kanca akrabe kekasih pangeran. Disebut Nabi Muhammad meriang. Lah maksud tem terus, iya sing sopan sithik. Matur, akhire ya sopan ya. Jadi malaikat jare sapa ora kena digertak kena gitu. Wani ta ora ono itu saya. Kuatah malaikat. Ya karena itu tadi malaikat piyambak sudah ikrar napa nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi aku iku kancamu. Aulia iku kanca akrab. Mulane wali-wali iku biasa kados Mbah Khalil ngono. Ya yo soal takoki malaikat muni ngenteni aku. Ya malaikat lah ya seneng kan jeda kan enggak langsungan. Jadi anggere wong Madura wah iki ngenteni Mbah Khalil kok dadi sitok ae. Iku mungkin ya maksudnya mungkin ya perkarane wau. Malaikat piyambak pun ikrar napa? Teman dekatnya para napa? Wali. Fakadzabuhuma. Dugi budi summa arsalna nggih niku. Summa arsalna rusulana tatra. Nggih eling-eling ya wis pokoke critane rasul mun sering diceritani tiyang sementing sampean tahu kenapa Nabi Muhammad sing akhir zaman justru dadi seksine nabi-nabi sebelumnya karena musalsal napa mata napa rantai. Dadi rantai pol ngisor iku bukti nak dhuwure jek normal. Paham nggih? Dhuwure jek normal berarti bukti dhuwure jek
normal. Jadi gampang ya logikane gampang. Ya tapi nak bar diterangno, ben ora diterangno ya kok iso ya piye carane? Repot, sing goblok ya repot. Summa arsalna rusulana tatra. Summa arsalna mongko nuli ngutus ingsun rusulana ing pira-pira utusan ingsun. Tak utus tatron tatra. Nek tengene Rasul Utsmani niku tulisane niku ngangge fathah, berarti ngangge tanwin tapi ngangge apa? Fathah. Quran kita ditanwini lan tanwin tatron wa adamihi lan tanpa napa? Tanwin kados tengene Quran kula niku nggih Quran sedanten Mushaf Utsmani niku bila tanwinin napa bila napa tanwinin. Mutatabiina tegese saling silih berganti. Bena kulisna ini kang antarane setiap dua nabi zamanun te ono zaman tawilun kang rondok dawa atau kang panjang. Ulama jaa semangsane teko umatan ing umat bitahqiqil hamzaten. Ngiling-ilingan nggih bakas nabi, bakas. Nggih sampean bakas nabi tapi ora ora karepe. Dadi mulane tak jak bakas mulane. Lha bedina tahdina ora ora karepe. La nufarriqu baina hatimur rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Astaghfirullah. Semono terus ora ora karepe. Padahal itu filosofi sing dadekno Nabi Muhammad niku ngakoni kabeh nabi sedurunge. Jelas la nufarriqu baina hatim. Dadi jebar ngaji kula nak maca niku sing banter nggih ben ketok paham. La nufarriqu baina hatim napa? Rasul. Isim bebelas pokoke sementing gaya. Kulama jaa umatan sumangsane teko umatan ing umat bitahqiqil hamzaten. Ummatan watas lisannya tilan nasil hamzah kedua hamzah ummatan benah antarane hamzah benal wawi antarane wawu rasuluha sapa utusane umat kadzabu mongko padha gorono sapa umat hu ing rasul anae umat itu tiap ana rasul malah didustakan faat bana mongko ngetut gurine ingsun ba'dhum ing sebagian umat ba'dhum ing sebagian fil halaki ing dalem rusak wajah analan gawe sapa ingsun umat ahadis ing pira-pira peristiwa sing elek ahadis nak tengene Quran mboten jamae hadis jamae uhdusa. Eleng-eleng nggih, ahadis sing tengene Quran mboten jamae hadis dawuh Nabi, tapi jamae napa? Uhdusa. Napa? Uhdusa. Uhdusa iku peristiwa sing buruk, peristiwa sing napa? Buruk. Dadi ahadis jamu uhdusa, tapi nek ahadis Rasul jamu napa? Hadis. Ahaditsa. Ing pira-pira peristiwa sing elek, fabudan mongko kelan elek banget iki kaum kedhe kaum layu minuna kang ora iman sapa kaum. Summa arsalna mongko nuli ngutus ingsun Musa ing Musa. Iki bakas wong Yahudi, Musa piyambak, Harun piyambak nggih nabine umat Islam. Sing cara pandang ya sebagaimana cara pandangnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane nggih dibakas Quran wong ndak beda nggih dengan kita ndak beda. Kalau kados dawuh Nabi napa? Nahnu ahaqqu bi Musa napa? Nahnu ahaqqu bi Musa. Kita ini lebih berhak menghormati Musa tinimbang tiyang napa Yahudi. Suma arsalna mongko nuli ngutus sapa ingsun Musa ing Musa wa khaulan dulure Musa rupane Harun bi ayatina lan pira-pira ayat ingsun wa sultanen lan kelawan hujjah utawa kelawan dalil mubinin kang jelas hujjatin tegese argumentasi utawa dalil bayinatin kang jelas wa ya al hujjatul bayinah iku al yadiku tangan maksudnya tangane Musa niku saged menyinar nggih fa idza hiya baydau napa lin nadzirin wala salan tongkat jenenge nutuk segorone. Nah saiki tongkate Nabi Musa lah sing nuthukno kowe ya padha wae. Sing jadho kok ora tongkate kok. Sing nyekel napa? Tongkate Nabi Musa cara dikene kula ya ora ana gunane. Nggo apa sing kondang sinten? Wong niku wit pang biasa pang tengpeng dijupuk wonten mbek Nabi Suhaib terus dikene sinten? Nabi Musa. Dadi ora minyakan ora didokokne mori mboten niku. Lah wong riyen dikene gathek pelem kok kalian Nabi Musa niku Mas. Lah tongkat saiki jadho ku dimenyaki dak kok kain kafan blok. Nabi Musa di tongkat riyen nggo angon apa wedhus. Qala hiya asaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Ayo saiki ngomong di tongkat keramat tau dienggo metaki wedhus. Padahal tongkate Nabi Musa apa? Wa ahussu biha 'ala ghanami. Qala hiya asaya atawakkau 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu Maribu krau maksudnya nak nyontokno Nabi Musa nak gedek godhong ya ora nyolong maksudnya godhong dhisik mbok anggap koyo saiki weturi nyolong. Nak wedhuse iku lho mek godhong gak gedhong niku ditebasi mek napa tongkat. Terus godhonge do rontok dipangan napa? Tuh. Masam tongkat sekti mboten nggih tongkat niku sing nyekel yo apa perkara niku sing nggawa sinten? Sing nggawa sinten? Nabi Musa. Ora terus dimenyaki kok mori untung mboten wong karuan apa? Di atawakkau 'alaiha diketekenan wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arifun apa ukhra.
Sapa Rasulullah. Tapi sing pun kadung minyaki nggih, minyaki mawon. Lah nek menawa payu larang maksudnya terusane nek menawa. Nek payu larang ya didol aja disimpen blok goblok. Payu larang ana sing nuku 3 juta ngenteni wong keblondrok nggih didol mawon. Lah hukume piye? Hukume bodoni, hukume piye? Hukume bodoni. Wah, karo ana apa-apane kok diregani larang. Hukume piye? Ya bodoni. Tapi nek ana kasih hati tenan, Gus. Lah ya nek tenan ora misalnya pertanyaannya. Umpama tenan sing umpama ora ya ora ono bare to hukum. Oh, ya waduh umpama tenan. Terus umpama apa? Ora. Enggak tunggale wong padha mlarate. Kula nu ditangga padha mlarate. Bareng cocokan ape kulaan kayu jati. Tapi syaratnya pertama itu badi pertama gue tuku sepeda motor. Ning sing crita wong e piyambak sowanku wong iku Gus ya nak melarat ku pancen teke ilang terus cerita niku. Bareng tuku sepeda motor kok ditakok dia nang omahku ya ora ya nang omahku. Ya ora parang omahku tukaran perkara bingung tak apa sepeda motor. Lah sepeda ning ndi ora tuku. Lha iku tukaran perkara ditakok ning ndi. Sesuai sadare wong ya nak melarat. Wong ora ana barange kok. Tuh ayo suwung nak melarat. Mulane aja melarat teman-teman mari tekem ilang. Melarat sing sedengan ae. Nara sedengan setidaknya terlatih dadi rada stabil to mun apa terlatih. Karena ngoten niku nara terlatih ngoten niku wong sepeda ora ngono kok geger didakonti. Udah kok gonku sing parek yo ora yo ning gonku terus sadar lho sepedae mulane cara wong dhisik nake guyonan niku ana wong padha gundule nemu jungkas tukar niku wekku mergo nyekele bareng sadar lha mbok apa kowe yo gundul aku yo gundul dadi wong sufi nake anekdot donya aku padha ora penting nek sentok ape mbok nggo apa ora penting. Ya tapi cara kowe penting ya. Wong ora seneng donya, jungkas ora ana gunane lah nyekel iku ya seneng. Tunggale ngitung khayal iku lho, ora nyata lah ya seneng ae. Ila tapi pangeran yo maklumi nggih, jenenge ape wong ora duwe wis maklumi mawon terus tetep ila Firaun maring Firaun wa malaihi lan kelompoke Firaun. Fastakbaru mongko sombong sapa Firaun lan kelompoke anit imani sang iman biha kelawan ayat. Wa billahi lan ngingkari kelawan Allah. Wa kanulan ana sapa Firaun wa kaumu iku kauman kaum alina kang kumoluhur kabeh. Kumutokang cara wis wae kumoluhur kabeh kohirina tegese sing tukang neror kabeh tukang meksa kabeh Bani Israil ing Bani Israil bidulmi kelawan ngakoni kezaliman. Faqalu moko padha ngucap sapa Firaun wa qaumuh utawa Firaun wa mala'u anu'min. Ana ta iman kita li basyara ini maring manusa loro mislina kang persis padane kita. Toh wa qaumuh mate kaum Musa lan Harun nggih lan maring kita abiduna iku nyembah kabeh. Mutiuna tegese nyembah kabeh, khadiuna tur tunduk kabeh. Fakat dabu mongko mendustakan sapa Musa sapa sinten Firaun lan balane huma ing Musa lan Harun. Fakanu mongko ana sapa Firaun lan sak balane iku minal muhlakin setengah saking wong sing dirusak. Lha wong pangeran kok kena dihancurno agak Firaun pintu. Firaun ngaku pangeran, bareng dihancurno iso hancur. Lha ngono malaikat tak malah semangat, wong pangeran kok kena napa? Dihancurno. Lan Jibril semangat. Mulane dadi guyonan. Kenapa Jibril semangat nglawan Firaun? Gagah dia iso ngalahno pangeran. Dadi dene semangat. Wong kok iso ngalahno apa? Pangeran. Firaun ngaku pangeran. Jibril semangat. Mergo mateni wong sing ngaku napa? Walakat atena teman-teman maring ingsun Musa ing Musa Alkitab ing kitab At-Taurat tegese Taurat. La'allahum supaya Bani Israil utawa menawa Bani Israil kaum mahu tegese kaume Firaun utawa kaum Nabi Musa Bani Israil tegese Bani Israil ya taduna untuk pituduh sapa Bani Israil. Bi sebab ana kitab minad dalalati saking kesesatan. Wa utiya lan den paringi sapa Nabi Musa ha ing Taurat. Wa utiya lan den paringi sapa Nabi Musa ha ing Taurat oleh diparingi ba'da halaki Fir'auna sause penghancuran Fir'aun wa qaumihi lan kaume Fir'aun. Oleh diparingi Taurat jumlatan hale bentuk wahidatan kang siji. Dadi langsung dikekno sak sabak niku selesai. Mboten kados Quran sing dicicil dalam durasi pinten 23 tahun. Wa ja'alna lan gawe sapa ingsun Ibnu Maryam Isa tegese Isa wa ummahu lan anak Ibnu Maryam. Tak gawe ayatan ing dadi ayat. Fenomena sing nunjukno kekuasaane Allah. Lam yakul ora dawuh sapa wa ayate ning ayat loro. Li anal ayat Quran sak temne ayat fihi ma ing dalam Isa lan Maryam
iku wahidatun ku siji. Rupa-rupane napa wiladatuhu yaiku lahire Isa nggih min ghairi fakhlin kelan tanpa lanangan. Tapi cara pangeran yo biasa. Tapi rak saiki yo ora repot. Wis Nabi Isa sitok wae sing tanpa bapak, ora usah ditiru. Saiki sing niru kakean. Ora repot. Wah, itu ora nabi ora kasus, tapi nak nabi yo ayate napa? Pangeran. Kena nabi ana ayat sorry iku dibela pangeran. Dadi wong Yahudi ku ya cerdas. Tapi ya ana bodhone. Nabi Musa iku gak mungkin darani Nabi Isa anak zina. Wong Yahudi darani Nabi Isa anak zina. Lah Nabi Muhammad luweh nglatih akal. Mulane ora ana nabi nglatih akal kaya Nabi Muhammad. Ini ku dilatih inna matala Isa inda wahi kamatalina ada. Nak Isa mbok mohalno perkara ana ibu tanpa bapak, kudune wujude Adam luweh mohal. Mergo tanpa bapak, tanpa ibu. Dadi Kanjeng Nabi niku rasional. Dadi nek didik iku taktis. Inna masalah Isa inda wa mok kamasali Adam. Dadi nek Isa mohal mergo tanpa bapak, kudune Adam luweh mohal. Mergo tanpa bapak, tanpa ibu. Nyatane Adam nggih wujud. Wa awainahuma. Nggih padha kowe sampeyan dadi lemah terus dadi manusa neh ya mungkin. Adam ya sangka lemah. Nah kowe wis sangka mani, tapi Adam sangka pundi? Lemah. Dadi lemah iku materine manusa. Lah sampeyan kowe ning kuburan tangi meneh ya normal wae wong sangka materine manusa, malah kembali ke master awal ya. Kembali ke napa? Master awal. Jadi biasa ae nak mati biasa ae. Rasa tangisan biasa ae. Wa awainahuma. Lah nangis wis ora iso mati kok malah nangis, malah aneh kowe. Wa awainahuma. Lan napa Ki Jawa nak manani ngungsekno ingsun, ngekeki tempat ingsun. Wa awaina lan maringi tempat ingsun huma ing Isa lan ibuke utawa ibuke lan anake. Pokoke Isa ya wa ummihi nggih, nak Maryam ya wa ibniha pokoke ngono. Ya karek kiyaine nggih rujuk nak Maryam ya wa ibniha. Lah nak Isa ya wa ummihi. Ila rabatin sementing aja kaya wong maca talqin ya. Kadang cetakan talqin nak mayit lanang ha, nak mayit lanang hu, nak mayit wedok ha. Barang akhirnya sing maca talqin hu ha karena ada ditulis Allah maghfir lahu ha waghfir lahu ha wa afihi ha. Karena ada sing percetakane rada males dadi wa afihi dalam kurung ha wa'fu anhu dadi akhir. Mula nggih sering ngamini tiyang ngoten iku. Tapi aku seneng nek malaikat bingung ngrati hisab. Mulane nek nyetak buku basa ikhlas, senengane ngirit kertas. Saake-akhir huha gak karo-karo. Wa firlahu wa fihi ayo kalau tak amin, kalau sering jualan itu. Kesedihan wong alim ngono mbok amin, ben to pangeran ku luwe welas. Pangeran seneng hiburan, kowe geger. Wong pangeran sing gawe tenang kowe kok apa? Geger. Ben nak wis. Mandi kok mati malah mati ngono. Mergo lugu dadi malah napa? Mati dadi. Apa arane soe ana hu ha ya hu. Wah, wedo. Sais, muga diwelasi pangeran ngoten wae. Niku yo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah nek sing alim-alim ngeten iki rawan salah. Tapi nek sing lugu-lugu ngoten salah ning ndi? Sesuai tag kan bar. Salah ning ndi wong sesuai napa? Tag. Wa awena huma ila rabbatin. Suyu tok kadang wong ngono wis seneng. Lah kula nalken yo mboten purun, tapi seneng rungokno ngoten seneng. Biasanya kalau kan dungan itu mau wis mati, wis mantep. Ila rafatin wa awena humalan ngungsen ingsun huma ing Isa lan ibuke utawa ibuke lan anake. Ila rafatin maring panggonan sing rontok dhuwur. Eropa iki dhuwur tapi ra dhuwur banget kados Gunung Semeru nggih mboten iki rontok wonten mawon. Gunung napa? Gundukan nggih, napa Eropa napa? Gundukan nggih kados napa cara mriki? Napa nggih, Pak? Bukit. Ya suket pokoke ora nganti koyo Gunung Merapi mboten. Maka ini tegese panggonan murtafiin kang rontok dhuwur bahwa Baitul Maqdis utawa Baitul Muqaddas. Nek iki Jawa manane Baitul Maqdis. Tapi nek wong Arab maca Muqaddas, yes. Ben ngono. Aku di Misko atau Damaskus
Palestina atau Palestina wis padha kabeh. Pokoke Palestina riyen nggih Sam. Nggih Sam niku Palestina, Libanon, Syria, Israel saniki. Itu riyen istilah napa? Syam. Nggih istilah napa? Syam. Tapi nak Nabi ketemu Rahibu Bukhairah niku sing sakniki niku Syria. Jadi Nabi ketika mau masuk Palestina lewat Syria niku sekarang yang Dir nggih, Dir napa Kanisatu Bukhairah niku teng Syria. Nggih, teng pundi? Syria sing niku lho. Jadi Kanjeng Nabi umur 12 tahun rak dijak Abu Thalib dagang teng Sam. Maksudnya Sam Palestina, induk berarti wonten Ariha, Ilya, Bethesda teng kawasane Nabi Isa. Pas tok Bukhairah, Rahib Bukhairah ana semacam Bakhira. Nah, kiai mriki ben maca Bakhira atau Bukhairah? Bukhairah ya. Soale anut sing umum wae soe. Penting ora huha wae lho guys pokoke Bukhairah. Ah itu Nabi nu delalah niku pinarak teng tipak uwit sing riyen dipinaraki Nabi Isa. Memang ada sandi bagi para ulama, bagi rohbaniyin. Pasti kalau Nabi itu gaya duduknya begitu. Terus perlakuan pohon begitu, perlakuan matahari begitu. Jadi Nabi itu kelasnya diperlakukan alam. Jadi ciri utama Nabi itu disambut alam. Nah sampean kan ora. Makanya tahu kalau ruhban itu tahu. Ini pemuda anak ya, ini anak kok. Tudilluhul ghamamah tuti'uhus sahaib. Fajriyul jabini lailiyut dawaib. Paham itu? Terus janggal. Jadi Nabi misalnya srengenge king kulon, Nabi ku pinarake ya. Nabi wonge lugu ke pinarak teng kulon, nak ketampar srengenge. Lha niku wite sing rubah, sing aslek. Mergo kuwatir Nabi ku kepanasan. Srengenge nggih ngoten ora wani nyinari. Dadi mlaku bareng mendung. Mulane Rahib Bukhairah ngerti, cuma dene Abu Thalib ku tau bodoni, tapi ya apik bodoni. Iku sapa? Jare Abu Thalib iki anakku. Lah ya iku sapa? Iku anakku. Nganti ping 3, iku sapa iku anakku. Amen nyekal-nyekal bathuk kok anake. Sesuk Abu Thalib takok, kowe takok kok ngono iku maksud piye? Gara-gara kowe jawab iku anakku, makan anakku iku lho semare aku bingung. Lah maksud piye? Cah iki iku persis alamat Nabi, salahe mok sitok mergo anakem. Gara-gara